א גוט מארגן, מיטוואך, פרשת שבועות. ס'איז נשא א' אדער שבועות, די וואך גייט זיין קבלת התורה. מאכט עס sense אז מ'זאל האבן די לענגסטע פרשה צוויי מאל. מ'לערנט יעצט נאך אביסל פון נשא, און אונז לערנען מיר יעדן טאג אביסל פון נשא ווייל ס'איז אזא לאנגע פרשה. אה, כ'האב דא א שיינע ניגון וואס כ'האב געוואלט שפילן אביסל, וואס ר' שלמה'לע זינגט, פון אך שאלתי. נאך פאר מ'הייבט אן, זאל מען קודם כאטש אביסל הערן מוזיק. מ'מעג דאך שוין הערן מוזיק היינט. מאת השם. מענטשן זאגן מיך אז זיי זאגן שוין אינגאנצן אנדערש דעם אהבת עולם היינטיגע צייטן, זייט דעם שיעור פון אהבה רבה. אנדערע האבן מיך געזאגט זיי זאגן שוין אנדערש א ברכה. איינער זאגט מיך, כ'האב געמיינט איך בין א איד. כ'בין געוואר געווארן יעצט אז יעצט ווער איך א איד. מ'לערנט זיך אויס, אלעס האבן מיר אונז אין front פון אונז, די תורה ליגט דא אין front פון אונז, און מ'דארף עס נאר לערנען. מ'קוקט אריין אינעווייניג און מ'זעט ווי beautiful יעדע זאך איז, ווי שיין ס'איז. כ'האב אפילו געהאט איינער וואס האט מיך גע call ט ער איז מער אזא ראחמיסטריווקא סקווערע, ווי דו ווייסט איך האב געהערט אונז ליקוטי מוהר"ן און אזוי, אבער כ'האב אזוי הנאה געהאט, אזוי, ס'איז נאר דעם אמת, ס'איז דאך נישט קיין הערליכע זאכן, על כל פנים, שבתי בבית השם כל ימי חיי, because איך וויל זיצן כל ימי חיי וויל איך זיצן אין בית השם, because where else am I? ווי איך בין אין בית השם, ס'האט מען נעכטן גערעדט וועגן דעם. זעסט א בוים ווי שיין, איך בין איבעראל אין בית השם, מיין ארבעט איז צו מאכן בית השם ווי איך בין, ווי איך קום אן. יא, איך גיי יעצט shopping, איך בין אין בית השם. איך האלט אינמיטן יעצט שפילן volleyball, איך בין אין בית השם. פארוואס? אז איך טראכט פונעם אייבערשטן, אז איך בין connected מיטן אייבערשטן, אז איך האב שובת השם לעשו, בין איך בבית השם. because ווי, וויאזוי ווייס איך ווי איך בין? וויאזוי ווייס איך ווי איך בין? ווער איז די boss? ווען איך ווייס ווער די boss איז, בין איך אין יענעמ'ס הויז, יא, איך בין בית השם. בבית השם, די השם איז boss. ווען איך ווייס די boss איז די השם איבעראל, איז ווען איך ווייס ווער איז די boss, איך קום אריין צו א הויז, איך ווייס ווער די boss איז דא איז, בין איך אין יענעמ'ס הויז. שבתי בבית השם כל ימי חיי. אונז גיימיר יעצט אריינקריכן גלייך נשא, וויבאלד נשא איז א לאנגע פרשה לערנען מיר עס יעדן טאג די ערשטע וואך, די וואך לערנען מיר עס די געהעריגע יעדע נשא, און נעקסטע וואך גיימיר continue ען, ווייל נשא איז א לאנגע פרשה, אזוי קען מען צעטיילן די סעודה אז יעדער איינער זאל קענען אלעס. נביאים וועל איך אויך לערנען, ס'איז זייער שיין די נביא פון שמשון, קען זיין נעקסטע וואך וועל איך עס איבערלערנען אדער נישט זאל מען גיין גלייך נעקסטע וואך צו משנה און כתובים זיכער, כתובים איז די וואך פון אשת חיל, beautiful. היינט האבן מיר אונז אויך אביסל מוזיק דא, so צו מיר האבן א מורא'דיגע, מעג מען דיין נאמען אדער די boss טאר נישט וויסן? כ'מיין האסט קיין boss, boss השם. אייבערשטער מעג יא וויסן. so יעצט האבן מיר א מורא'דיגע זכות דא. זאל מען שוין באלד זען, כ'זאל לאזן געהעריג פאר א reveal באלד. okay, האלטסט, בלייבסט דא, דער וואס וויל דאס, ווערט צו מיר נישט דא, מ'גייט לערנען חומש איז די שענסטע זאך, און ווען זיי מגביר געווען די סיקרעטס פון יעדע ווארט אין חומש וואלט מען עס געשפרינגען טויזענט יאר. אבער אונז גיימיר יעצט גיין קודם אין די אין די פסוקים, די mic היינט איז געווען א שוואכע battery, ליגט ער אריין connected דא, זאגסט נישט פאר קיינעם. מ'גייט continue ען היינט די תורה פון ליקוטי מוהר"ן, ענדיגן, ביסט נעכטן נישט דא געווען נעכטן ביי ליקוטי מוהר"ן. האסט מיטגעהאלטן אבער, יא יא. און מ'גייט ענדיגן די ליקוטי מוהר"ן, און מ'גייט אויכעט אנהייבן די אקדמות, און מיר זעהן וויפיל צייט אונז האמיר, און קודם וועט מען אנהייבן די אקדמות, און אויב מ'וועט האבן צייט וועט מען ענדיגן אויכעט. so לאמיר אריינקריכן גלייך קודם צו די תורה, די הייליגע תורה, נשא ד' ל"ו. ויהי פקודיהם, מען האט אויסגערעכנט שוין, פאריגע וואך האט מען שוין אויסגערעכנט, אז די אייבערשטער הייסט מען זאל ציילן די משפחת ה גרשון קהת ומררי, יא, די גרשון האט מען אנגעהויבן נשא בני גרשון, יא, מען האט אנגעהויבן גרשון, און מען האט אויסגערעכנט די קהתי און די מררים, יעצט גייט מען ענדיגן ויהי פקודיהם למשפחותם, פסוק ל"ו, און די צאל פון זייער משפחות איז געווען אלפיים 2755. והוה מניניהון לזרעיותיהון תרין אלפין שבע מאה וחמסין. די פסוק ווייטער אלו פקודי משפחות הקהתי, די קהתי'ס איז געווען כל העובד באוהל מועד, אלע וואס האבן געארבעט אין אוהל מועד אשר פקד משה ואהרן, וואס משה און אהרן האבן געציילט על פי השם, לויט די אנזאג פונעם אייבערשטן ביד משה דורך די האנט פון משה. אלו מניני זרעיות קהת, כל דפלח במשכן זימנא. דמנה, דמנו משה ואהרן, וואס משה און אהרן האבן געציילט, על מימרא דהשם בידו דמשה. יעצט האלט מען שני. פסוק ל"ח, ופקודי בני גרשון למשפחותם ולבית אבותם. מבן ובמניני בני גרשון לזרעותיהן לבית אבותם. מבן שלושים שנה ומעלה פון 30 יאר און העכער ועד בן חמשים שנה ביז 50. כל הבא לצבא, יעדער וואס קומט צו איינזאמלען לעבודה, צו עבודה באוהל מועד אוהל מועד. מבת תלתין שנין ולעילא, ועד בן חמשין שנין, כל דאתי לחיילא ולחנא ומשכן זימנא. ויהיו פקודיהם למשפחותם לבית אבותם. און ס'איז געווען זייער געציילטע צו זייער משפחות לבית אבותם צו זייער פעטער הויז אלפים ושש מאות ושלשים, 2630. והוה מנינייהו לזרעותיהן לבית אבותיהן תרין אלפין ושית מאה ותלתין. אלה פקודי, דאס זענען די געציילטע משפחות בני גרשון פון די משפחות פון די זין פון גרשון, כל העובד באוהל מועד אלעם געארבעט אוהל מועד אשר פקד משה ואהרן, וואס משה און אהרן האבן געציילט על פי השם, לויט דער אנזאג פונעם אייבערשטן. אלה המנינים זרעיות בני גרשון, כל תפארך משכן זמנה, דמנו משה ואהרן על מימרא דהשם. יעצט גייען מיר אריין אין נביא ווייטער, נביא גייען מיר פארזעצונג פון פריער, די אלע וואס האבן נישט מיטגעהאלטן, זיי קומען יעצט אריין, זאלן וויסן, ס'איז געווען א מענטש וואס הייסט מנוח, און זיין ווייב איז געווען Mrs. מנוח, כ'ווייס נישט איר נאמען, און זי האט באקומען איין טאג א revelation, זי האט געזען א מלאך השם וואס האט געזאגט פאר איר, דו ווייסט, דו ביסט א, מיינסט ביסט א עקרה? כ'האב פאר דיך א secret, ביסט נישט, דו גייסט האבן א baby, נישט סתם א baby, נאר א baby וואס גייט באלייכטן די גאנצע וועלט. און זי, הא? so די ערשטע זאך איז זי געלאפן צו איר מאן פארציילן, עפעס א מענטש איז געקומען צו מיך, א מלאך, כ'ווייס נישט וואס דאס איז, האט ער געזאגט, איך וויל אויך זען, און וואס דארף מען טון? מען דארף בעטן דעם אייבערשטן. האט ער געבעטן די אייבערשטער, please ווייז מיך אויך, זאג מיך ווער דאס איז, וואס גייט דא פאר? און דער מלאך, אז מען העלפט, מען בעט די אייבערשטער העלפט. איז דער מלאך נאכאמאל געקומען צו די Mrs. מנוח. מנוח האט געזאגט, ווארט דא, איך לויף שוין צו מיין מאן פארציילן. דער מאן איז געקומען צוריק אהיים, און דער מלאך האט געווארט דארט. און ער האט געזאגט די זעלבע זאך, עטס גייטס האבן א baby. ויאמר מנוח, דא האלט מען שופטים י"ג, פסוק י"ז, ויאמר מנוח אל מלאך השם, און מנוח זאגט פארן מלאך השם, מי, מי שמך? אין אראביש זאגט מען, מה اسمك, מה اسمك, וואס איז דיין נאמען, מי שמך, ווער איז דיין נאמען, וואס איז דיין נאמען? כי יבוא דברך וכבדינוך, ווייל ווען דיין, ווען דיין נאמען, ווען דיין מופת וועט מקוים ווערן, וויל איך דיך מכבד זיין, I wanna, I promise I will be מפרסם די נס, איך וויל מפרסם זיין, איך בין געהאלפן געווארן און איך וועל מפרסם זיין, אזוי ווי היינט זאגט מען, מען געגאנגען צו צו יענעם יענעם רעבן, און געגעבן א מופת, און מען געזאגט ער גייט ווערן א חתן נאך פאר דעמאלטס, און מען גייט מפרסם זיין אז טאקע איך בין געגאנגען צו יענעם יענעם און איך האב עס, אזוי ווערט עס מפרסם, גייען מער מענטשן וועלן אהין גיין און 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 ווערן געהאלפן. so פרעגט ער מי שמך, זאג מיך, כי יבא דברך וכבדינוך, איך וויל דיך קענען, ווען ס'וועט מקיים זיין דיין ווערטער, וויל איך דיך מכבד זיין. ואמר מנוח למלאך לה', מה שמך? וואס איז דיין נאמען? מה שמך? הרי יתקיים פתגמך אני אקרינך. ווען ס'וועט מקיים ווערן דיין פתגם, דיין דיין ווערטער, וויל איך דיך מכבד זיין. ויאמר למלאך השם, האט דער מלאך געזאגט פאר אים, למה זה תשאל את שמי, וואס פרעגסטו מיין נאמען? והוא פלאי, נישט אז מיין נאמען איז פלאי, נאר וואס דען? והוא פלאי, מיין, איך האב א וואונדערליכע זאך, אזוי ווי איינער האט געפרעגט פון א, פון, איינער האט אמאל געזאגט מיין רבי ווייסט נישט וועלכע פרשה עס גייט, יעדע וואך זאגט ער אן אנדערע פרשה. זאגט ער דער מלאך האט אן אנדערע נאמען יעדעס מאל מען שיקט אים ערגעץ אנדערש. שיקסט אים אהין באקומט ער די messenger נאמען פון דעם, שיקסט אים אהין באקומט ער די messenger נאמען פון דעם. so וואס זאל איך זאגן, די נאמען וואס איך האב יעצט, וואס איך האב יעצט, מארגן האב איך א צווייטן נאמען. so ס'איז א מורא'דיגע וואונדערליכע זאך, במילא ס'באדעקט. ס'איז פארדעקט, ס'איז א, ס'איז coded, דער רש"י זאגט מכוסה, תמיד הוא משתנה, ס'איז ס'האלט זיך אליין טוישן, ואין ידיעה למה משתנה, למה משתנה היום. so זאגט ער, ואמר להם מלאך השם למה דנן את שואל לשמי, והוא מפורש. ויקח מנוח את גדי העזים, און מנוח האט גענומען די ציגן, ער האט עס געוואלט געבן פאר אים, אבער ער האט עס גענומען ואת המנחה, ויעל על הצור, און האט עס ארויפגעברענגט דארטן אויפן שטיין להשם, על הצור להשם, אויפן פעלז און שטיין פארן אייבערשטן, און מפליא לעשות, דער מלאך האט געטון א וואונדערליכע זאך, וואס האט ער געטון? ער האט ארויפגעברענגט דארטן די דאס, און guess what, ער זוכט ווי דא א lighter, ווי דא א lighter, דער מלאך זאגט, leave it for me, דער מלאך האט ארויפגעברענגט א פייער, און זיי זענען געווען shocked, און מנוח ואשתו רואים, מנוח און אשתו זעען וואס גייט פאר דא, און הסב מנוח את גדיא בר עזי ואת תקרובתו, און לייגט צו אראפגעלייגט, ועסק על תנורו קדם השם, ומפרש למעבד, און מנוח ואיצי חזון, חזי חזי, זיי האבן עס געזען. ויהי בעלות הלהב מעל המזבח השמימה, זיי זעען ווי די פלאם פייער פון די מזבח גייט ארויף, זיי באטראכטן וואס גייט פאר, זיי זענען נאך אלץ אין שאק אז ער האט אראפגעברענגט פייער, און זיי זעען ויעל מלאך השם בלהב המזבח, זיי זעען ווי די מלאך ווערט intertwined מיט די פייער, פייער גייט ארויף, פליט ארויף, און די מלאך גייט מיט ארויף. דאס איז עס. און מנוח ואשתו רואים, זיי זעען דאס, ויפלו על פניהם ארצה, זיי זענען געפאלן אויף דער ערד, זיי האבן נישט געקענט גלייבן וואס זיי זעען דא, זיי האבן געזען ס'איז א מלאך אלוקים, וואס גייט דא פאר? והבא במשק של אביסו, אזוי ווי די פלאם איז ארויפגעגאנגען מעילובה ממטבחה פון מזבח לצאי שמיא ארויף צום הימל, איז סלייק און מלאכא דהשם, דער מלאך השם איז אויך מיטגעגאנגען בשלהובת מטבחה ארויף אין דעם פלאם פייער פונעם מזבח, און מנוח ואיצא חזון, מנוח און זיין ווייב האבן דאס געזען, און נפלה על אפיים, זיי האבן געפאלן אויף זייער אפ, אויף זייער פנים, על ארעא, אויף די ערד, ארעא איז ערד, ארעא, ארעא, earth, ארץ, ארצה, אלעס איז ערד, ארעא, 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 פאלן אויף דער ערד. ולא יסף עוד מלאך השם להראה אל מנוח ואל אשתו. דער מלאך פון אייבערשטער האט זיך שוין מער נישט באוויזן צו מנוח, צו זיין ווייב. אה, און ער זוכט, וואו ביסטו, מלאך? really gone. ואז ידע מנוח, דעמאלטס האט מנוח שוין געוואוסט קלאר, כי מלאך השם הוא, דאס איז דאך געווען א מלאך פונעם אייבערשטן, א שליח ממש פונעם אייבערשטן. ולא יסף עוד מלאכא דהשם להתחזות אל מנוח לאשתו, וכן ידע מנוח הרי מלאכא דהשם הוא. וויבאלד מנוח איז געווען אזא תמימות'דיגע פשוט'ע, ער האט זיך געהאלטן זייער זייער גארנישט, כאטש ער האט געהאט אזא התגלות, ער האט זיך געהאלטן פאר גארנישט, ער האט געטראכט, יוי, איך מיט דיך אונז האבן געזען יעצט א מלאך השם, כי לא ירא ואני האדם וכו'. זיך אזוי דערשראקן און ער געמיינט, אוי רבונו של עולם איך האב יעצט געזען א מלאך אלקים וואס וועט זיין דא, ויאמר מנוח לאשתו, האט מנוח געזאגט פאר זיין ווייב, מות נמות, אונז גייען מיר שטארבן, כי אלקים ראינו, אונז האבן געזען א געטליכקייט דא, אונז האבן געזען א מלאך פונעם אייבערשטן. ואמר מנוח לאשתו, מה מות נמות, הרי מלאכא דהשם חזינו. פארזעצונג אם ירצה השם מארגן. א גוטע מעשה? יעצט ווייסט מען נאכנישט ווער די baby איז, דא וואס ווייסן יא ווער די baby איז, די baby גייט זיין אזא גיבור, נאך עד היום הזה רעדט מען פון אים, ווען מען רעדט פון אים, זאגט די הייליגע שלמה המלך ווייטער אין משלי, אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט אנהייב פון די פרשה, אז שלמה המלך'ס מאמע האט מוסר געזאגט פאר שלמה, און געזאגט, שלמה, שעמסט זיך נישט? מיין קינד, איך האב אזוי געבעטן פאר דיך, דו עסט, דו טרינקסט, דו מאכסט קומזיצן ביינאכט, דו שטייסט אויף שפעט, דו דארפסט זיין דער מלך, דו ביסט נישט, עס איז דא אסאך מענטשן וואס קענען טון די אלע זאכן, אבער דו ביסט דאך דער מלך, ס'איז דא מענטשן וואס איז געמאכט פאר פאר, ס'איז דא מענטשן וואס דארפן האבן זייערע היט, זייערע פיט, זייערע, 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 יא, יעדער מוז זיך האבן זייער, אבער דו ביסט דאך א מלך, ביסט דאך א מלך, דו דארפסט נישט האבן דאס, ס'איז דא מענטשן וואס זענען צעשאסן, צעקלאפט, זיי דארפן האבן זייער numbing medicine און זייערע מאשינען. און עס איז אלעס, עס איז געמאכט פאר יעדן איינעם, אבער פאר אנדערע, אבער דו ביסט דאך א מלך! און שלמה, instead of ווערן triggered, מאמי זאגסט מיר מוסר, גיי ארויס פון דא, איך בין מלך אין פאלאץ, גיי ארויס פון דא, קענסט נישט אריינקומען מער, זאג מיר נישט קיין מוסר, דו ווייסט נישט איך בין א מלך, שעמסט זיך נישט? אה? פונקט פארקערט, שלמה שרייבט א הערליכע poem, אשת חיל מי ימצא, ורחוק ממנו מכרה, די הערליכסטע poem שרייבט אויף די וועלט, יעדן פרייטאג צונאכטס זינגט מען דאס נאכאמאל און נאכאמאל. יעצט גייען מיר אונז פסוק קאפיטל ל א פסוק ט ז. זממה שדה ותיקו חיי, זי טראכט נאר וועגן קויפן א פעלד און זי קויפט עס שוין. ותיקו חיי האט אויך די אותיות חק אין זיך. א מענטש אסאך מאל contemplated, איי מין איך האב א גוטע idea, זאל איך דאס זאל איך נישט טון? זי איז נישט געווען קיין lazy, זי האט געטראכט עפעס, א גוטע idea, אה די פעלד קען מען קויפן, קויפט מען. די חי איז גלייך אויף מפרי כפיו נטעו כרם, זי האט אליינס פון איר אייגענע, זי האט געארבעט דערויף, און זי האט גלייך גענומען די געלט וואס זי האט געמאכט פון דעם, און זי האט invested, איינגעפלאנצט אין א וויינגארטן. אינטערעסאנטע זאך, מ'זעט די פרוי געווען א business lady, אפשר א ראיה צו די לעיקוואדע מהלך. און נאכדעם גייט ווייטער, חגרה בעוז מתניה, זי גארטלט זיך אן מיט שטארקייט, בעוז מתניה, מיט די שטארקייט פון איר לענדן, ותאמץ זרועותיה, און זי שטארקט אירע ארעמעס צו טון די ארבעט, זי איז נישט קיין פויל, זי איז נישט, זי זאגט נישט okay איך האב שוין געטון די deal, יעצט לאמיך מיך אראפזעצן, יעצט לאמיך מיך צוזאמלייגן די הענט, ניין ניין, זי איז פול ארבעט די גאנצע צייט. טועמה כי טוב סחרה, לא יכבה בלילה נרה. די טועמה כי טוב סחרה, זי טראכט עפעס א גוטע עצה, by the way די גאנצע אשת חיל איז דא א פשוטע פשט וואס אונז לערנען עס יעצט, נאכדעם דא א פשט אז אשת חיל גייט ארויף אויף די תורה, און דעמאלטס איז א גאנצע אנדערע פשט דאס. עכט וואלט מען געדארפט עס לערנען יענע פשט יעצט, ווייל מ'האלט פאר שבועות. so דאס פארשטיי מיר, טועמה כי טוב סחרה, ווען מ'איז נאך טועם ווי גוט די סחורה איז, די תורה, די סחורה, לא יכבה לילה נרה, נישט קיין טאג נישט קיין נאכט, מ'מאכט נישט צו די lights, מ'וויל לערנען נאך, מ'וויל לערנען נאך. אבער די פשוט פשט איז, טועמה כי טוב סחרה, זי האט נאר א גוטע עצה וועגן די סחורה, מ'קען פארדינען פון דעם, לא יכבה לילה נרה ווערט נישט פארלאשן ביינאכט די לעכט, נאר זי ארבעט שוין וואס נאך קען איך דא טון, זי ארבעט ביינאכט אויכעט. ידיה שלחה בקישור וכפיה תמחי פלך, ידיה שלחה בקישור, קישור איז אזא spin האלץ, איר האנט ארבעט שוין גלייך, זי שטרענגט שוין ארויס די האנט, וכפיה און אירע הענט, תמחי פלך, האלטן די כלי פון די וועבן, ווען מען וועבט, יא, but דאס איז אלעס פארשטייט זיך ווען מען רעדט פון די תורה מיינט עס אנדערע זאכן דא. כפה פרשה לעני, איר האנט פארשפרייט זיך צו ארעמאן, זי בלייבט נישט און זי save ט אן אלע געלט און זי touch ט עס, זי touch ט עס נישט, זי לייגט זיך אלעס מיט investment, sorry, כ'האב אלע מיין cash tied up, זי מאכט זיכער אויכעט אויסצושפארן פאר ארעמאן, וידיה שלחה לאביון, שטעקט אויס איר האנט צו ארעמאן, לא תירא לביתה משלג, זי האט נישט קיין מורא פאר איר הויזגעזינד פון א שניי, שניי freezing קאלט, פארוואס? כי כל ביתה לבוש שנים, זי האט שוין מיט יעדן איינעם אויפגענייט sweaters, זי האט שוין פאר יעדן איינעם דאס, און פארשטייט זיך לויט די משל פון תורה איז אויך אז מען האט נישט מורא פון די פון די קאלטקייט פון דרויסן פון די פון די דאס, ווייל מען איז שוין אנגעווארעמט מיט די תורה, יעדער איינער איינער וואס איז וואס איז לערנט תורה, תורה מגנא ומצלה, ער protect אים פון די colds און פון די אלע וויירוסעס. עבירות, פון אלע עבירות. א מענטש וואס א מענטשן זאגן מיך זיי לערנען חק, די שעה אין די טאג זיי לערנען חק, מאכט זיי די גאנצן טאג זאל זיי זאל זיין מער, כ'מיין קיינער נישט guaranteed אויף גארנישט, אבער ס'איז at least ס'איז א protection, ס'איז א protection, ס'געט א ס'געט א double filter, ס'טראכט זיך צוויי מאל, אה ניין לאמיך לאמיך ענדערש watch ן די שיעור חק. איי די יצר הרע געווענליך מישט זיך אייביג אריין, גייסט לערנען יעצט? אוי וועם גייסטו? לעבאוויטש? יואלי לעבאוויטש? okay אים קענסטו. מסתמא האט א פירמע אפטיילונג, יא? okay מסתמא. און ער גייט זיך אוועק, איך כאפ נישט אז שמוגלט אריין דא. און טאמער דער יצר הרע גייט קומען אריין אינמיטן אזוי, געבט מען א זאג עפעס א, מיטן הערן זיי די Yankees, מיט די מיט די MAGA, און זיי גייען אה דאס watch ט okay ס'גוט ס'גוט ס'גוט. איינער זאגט מיך דאס, א שיעור מיט MAGA, Lamborghini און Yankees, מיט די זוהר, דאס קען מען נאר טרעפן אויף דעם. דאס איז special געמאכט אזוי אז ווען די יצר הרע געט א יא בליק אריין, זאל ער גיין, okay, כ'האב נאר געוואלט מאכן זיכער דו קוקסט עפעס נישט גוט, okay, ביסט גוט, ביסט גוט, ביסט גוט. so מ'ווארפט אזוי, שמוגלט ער אריין, האטס נישט קיין מורא, ווערט נישט דערשראקן, מ'גייט גלייך ווייטער. איין משנה גיימיר לערנען, משנה מסכת סנהדרין פרק ה, היו בודקין אותו בשבע חקירות. ס'איז נישט געווען אז מ'האט סתם אזוי געזאגט, okay, עדות, עדות, יא, נו, און מ'געט א פסק דין, אזוי ווי עס איז דא היינט ליידיגער דיינים. וואס? די חתונה איז איין זאך, but כ'רעד פון דיני נפשות, ס'איז געווען ס'איז געווען צייטן פון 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 מענטשן דיינים בית דין'ס וואס זענען געווען אדער וואס זיי זענען corrupted, חס ושלום יא ס'איז דא גוטס און ס'איז דא שלעכטס, ס'איז דא דיינים און בית דין'ס וואס זיי האבן נישט גע care ט פאר יענעמ'ס וואס גייט זיין מיט יענעם יעצט, מ'גייט אויסגעבן א דין נפשות, מ'האט געמאכט עכט קיין חקירות ודרישות, גביית עדות, okay, boom, מ'גייט יענעם פסל'ען גלייך. זאגט די משנה ניין מען בודקין בשבע חקירות, באיזה שבוע וועלכע וואך, באיזה שנה וועלכע יאר, באיזה חודש וועלכע חודש, געב מיך details, בכמה בחודש וועלכע טאג אין חודש, באיזה יום וועלכע טאג, באיזה שעה וועלכע צייט, באיזה מקום וועלכע פלאץ, רבי יוסי אומר באיזה יום, באיזה שעה, באיזה מקום, מכירין אתן אותו, עטס קענטס אים, התריתים בו, האטס אים געווארנט, העובד עבודה זרה, דאס זאגסט נאך עובד עבודה זרה, את מי עבד, וועלכע עבודה זרה האט ער געדינט, ובמה עבד, מיט וואס האט ער אים געדינט. details איבער details איבער details. און מיט דעם האבן מיר געענדיגט די ערשטע האלב פון חק פון היינט. און יעצט גייען מיר continue ען מיט די ליקוטי מוהר"ן וואס האבן מיר נעכטן אנגעהויבן. יעצט קענטס share ן דא. עס איז דא נאך עפעס אפאר? איך האב די דא. סמך היי, דאס האב איך איינער געקויפט אויף ענגליש, מיין טאכטער האט מיך עס געקויפט איך זאל עס קענען פארלערנען אויף ענגליש אויכעט. אבער דאס איז די איינציגסטע וואס איך האב יעצט, איך דארף נישט די ענגליש ווייל די ענגליש פארמישט מיך, אבער אויך מען מישט עס פון לינקס אויף רעכטס. דאס איז איינע פון די מעשות וואס איך האב פארציילט, אז די אז מען האט געקענט אז מען האט צוריק געברענגט אידן צו אידישקייט דורך דעם וואס עס איז געדרוקט געווארן אויף ענגליש. און נישט אז איך דארף עס דאס, נאר מען קען נישט וויסן אויף וועם מען דארף עס, וועם מען דארף עס יא. איך האב געזען לעצטנס איינער האט געפרעגט עפעס א רב, עפעס א ראביי, פרעגט ער למה למה הרב יש להם טיק טאק, און מיך זאגט מען דאך טאר נישט האבן קיין טיק טאק. האסט געזען דאס? א גוטע קשיא. hypocrisy. אלעס, די גאנצע זאך ווערט דערמאנט אויף טיק טאק. און איך האלט מען אז זאגן מ'טאר נישט האבן קיין טיק טאק. ס'איז א עכטע גערעכטיגע טענה, יא? די תלמידים דא פרעגן די זעלבע קשיא. אונז האבן נישט קיין smartphone זאגן די בחורים דא. און פארוואס? איז די אמת איז, שטאלץ זאלן זיין און שטארק זאלן זיין די בחורים וואס זיי שטייען דא מיט שווערע flip phones און זיי type ן אויף T 9. יא יא, עס זאל זיין proud מיט דעם פינגערס וואס טוט וויי דאס וויסן יעדע דריק איז עקסטערע שכר. האט דער רב פון טיקטאק געענטפערט אז וואס? דו ווייסט ווער ס'איז? ווער? ניין, יעצט קענסטו נישט. וואס? א ספרדישער, יא. נישט דער וואס דו מיינסט. יענער האט יענער טאקע נישט, יענער האט דאך נאר א flip phone. אזוי שטייט בפירוש אין די טיימס. ניין. די די רעדט מען פון דא, האט ער געענטפערט אזוי, ווען מען רעדט צו א קליין קינד, יא, א פיצעלע קליין קינד, דארף מען זיך אויסלערנען די שפראך פונעם קינד, ער גייט דאדא גוגו גודי דאדא, זאגט ער ווילסט מאכן א זיצי, ווילסט מאכן א ליגי, דארף מען רעדן זיין שפראך, כדי אים צו קענען מחנך זיין ער זאל פארשטיין, ניין ניין איך מאך נישט א בובו, יא ווען מ'איז א גרויסע טאטע זאגט מען נישט מאך נישט קיין בובו, וואטש זיין נשמה, וואטש זיין דאס, ס'איז סכנת נפשות, ס'איז אנדערע לשונות, so עס איז דא מענטשן וואס פאר זיי די language איז נאך טיק טאק, און פון דעם צוביסלעך קומט מען אהער, איך ווייס אסאך מענטשן וואס האבן אנגעהויבן, יא דאס, וויאזוי ווייסטו? אויף דיין flip phone האסטו שוין דאס דאס? יא יא. so, על כל פנים, ס'איז דא א בחינה פון אריינברענגען איינעם, איינער וואס קען נישט קיין לשון קודש, ער ווייסט נישט, אוודאי וואלט ער געוואלט לערנען לשון קודש, ליקוטי מוהר"ן, ליידער אבער האט ער נישט באקומען די חינוך, ער קען נאר ענגליש, ער הייבט אן צו לערנען אביסל ענגליש און ער גייט די thus when the mind returns from surrender to the brain which is the instrument of the mind, נישט די זעלבע זאך, כשחוזר השכל מהביטול אל המוח, אה! ס'איז מילי מיל אנדערש, נאר דאס איז א opening אריינצוקומען כדי צו קענען פארשטיין לשון קודש. גלייבטס מיר איך ליין פון לשון קודש איז מיר שווער איבערצוטייטשן פון די ענגליש צו די thus צו די דאס, UTA graduate, hello? Okay. וואס? ווי? סמך סמך היי. סמך היי, און גייט מען צו די פערדע חלק. והנה באמת. so האט מען נעכטן גערעדט אז ער גייט אליינס מאכן דא, זעט אויס ער האט רוח קודש האט שוין געוויסט אונז גיימער דא אפשטעלן, ווייל ער גייט מאכן א סיכום און ער גייט מאכן א recap וואס האט מען געלערנט נעכטן. והנה באמת, בשעת ביטול, שנתבטל על התכלית, דאס מיינט ס'איז דא אזא זאך ווי מ'קען אנקומען, מ'איז זיך מבטל, מ'מאכט צו די אויגן, מ'קומט צו תכלית, און דארטן איז אלעס אחד, דארט פארשטייט מען אלעס, און at that point איז נישטא קיין pain. זאגט ער די אבער די level איז נישט קיין level וואס מ'קען לעבן אויף די וועלט. די וועלט איז געמאכט געווארן ouch, בובו, pain, פיין, pain, פיין, ס'טוט וויי. און אבער צו האבן א טירל אונז קען מען אריין tap ן אביסל צו דעם אחד צו תכלית וואס איז ביום ההיא. זאגט ער והנה באמת בשעת ביטול שנתבטל אל התכלית, ווען מען ווערט בטל צום תכלית, שהיא כולה טוב וואס דאס איז אלעס אינגאנצן גוט כל אחד, אזי באמת נתבטלין היסורים כנ"ל, די יסורים ווערן עכט בטל, ס'איז נישטא קיין pain דעמאלטס, ביסט אין שוויץ, דו כאפסט יעצט גוטע פעטש אבער מיט א בעזעם, מיט א וועניק, וויאזוי הייסט די די oak leaves? כאפט מכות, איי עס איז פעטש אין א הונדערט 200 degrees room, דאס איז ממש pain torture, but איך ווייס דאך אז אלעס איז כולו טוב יעצט, ס'איז דאך מורא'דיג. אך אי אפשר להיות תמיד קבוע בבחינת הביטול. כ'הער, אבער ווי לאנג קענסטו שוין זיין אין שוויץ אזוי, מער ווי 20 מינוט, מער א שעה? ווי לאנג קענסטו זיצן דארטן אין די פלאץ פון זען pain as א גוטע זאך? כי אם כן, אויב וועט ער יא טון, יצא מגדר האנושי, וועט ער ארויסגיין פון די humanistic, ער וועט ווערן א, ער וועט משוגע ווערן. ועל כן מוכרח שיהיה ביטול בבחינת, מוז זיין דער ביטול זאל זיין רצוא ושוב, אזוי ווי waves, וואסער באלאנגט נאר דא, און די טריקעניש איז דא, אבער נאך מיט דעם אלעם, די וואסער קומט ארויף א טראפ, פאטשקעט אן די פיס, און עס קומט צוריק אראפ, רצוא ושוב, ער גייט ארויס. ער קומט צוריק. אמאל קען מען אריין אריין tap ן ארויס פון די גדר אנושי, אריין אריינגיין אין די מלאך level און צוריק. על כן, כשחוזר השכל מהביטול אל המח, ווען די שכל קומט צוריק פון די ביטול, פון די surrender, אל המח, ער קומט צוריק צו די מח, די brain זאגט אים אאו בובו, שהוא כלי השכל, די מח איז די כלי פון שכל, אזי אי אפשר להמוחין שהם הכלים לקבל זה השכל שבחינת ביטול. די מוחין וואס זענען די כלים דא, זענען די vessels, זיי קענען נישט מקבל זיין די שכל פון בחינת ביטול, כי בחינת אין סוף, דאס איז א בחינת פון אין סוף, און אונז זעמיר נישט אין סוף, אונז זעמיר limited, אונז זעמיר finite, זיי זענען infinite, שהיא בחינת התכלית, דארט אין די infinity, דארט איז בחינת התכלית שהיא כולו אחד, כולו טוב. און מחמת זה, וועגן דעם מרגיש המח הצער של היסורים, פילט די מח די pain פון די יסורים, די צער, כי עיקר ההרגשה של כל היסורים וכאבים חס ושלום, די עיקר reason פארוואס מען פילט pain איז, היא בהמח, עס איז אין די brain. כי מהמח יוצאין צינורות לכל האיברים כולם. פון די מח גייט ארויס channels, pipes, אזוי צו די גאנצע אלע איברים, ועל ידי זה מרגיש המח הכאב באיזה איבר שהוא. ווען א מענטש האט א בובו אויף די פינגער, ווי פילט ער עס? אין די מח. געב א קוק ווער ס'איז דארטן. אפשר דארפן די מלכות האבן די. דא. Nice catch. אה. ודע שאחר כך כשחוזר מהביטול אל הכלים, ווען ס'גייט צוריק פון די ביטול צו די צו די vessels, דהיינו המח, די כלים ווערט אנגערופן די מוחין, אזי מתגברין היסורים ביותר ממה שמקודם. שוין אמאל געזען צוויי מענטשן fight ן אין א fight? יא? טשוק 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 טשוק, און נאכדעם איינער גייט אראפ, אוי, ער פילט אזוי ווי ער איז שוין אונטן, וואס געשענט יעצט איז, ער פילט ער גייט ער גייט פארלירן דא. גייט ער און ער גייט זיין adrenaline, וויאזוי הייסט עס, קוקט אריין, ער גייט, ער קען אנפאנגען א באס דעמאלטס, יא, און הייבט זיך אויף שטערקער, זאגט ער דעמאלטס, כדרך שני אנשים שמתאבקים ונלחמים ונתגברים זה כנגד זה, ער fight זיך און ער ווערט שטערקער, כשאחד רואה שחברו מתגבר עליו, איינער זעט זיין חבר ווערט שטערקער פון אים, אזי מתחזק מאוד ומתגבר ביותר ווערט ער נאך שטערקער, און ער זיין געווער קומט ארויס נאך שטערקער, כמו כן כשרואים הבעלי דינים שרוצה להתגבר על היסורים, ווען ווען די ווען די בעלי דינים זעען אז אז די די ער וויל זיך מתגבר זיין אויף זיינע יסורים, טייטש ער גייט אויסשפילן די יסורים דא, ער גייט אריין צו תכלית צו אחד ער מאכט זיך די אויגן, און ער באטן די ביטול על התכלית כנל, אזי מתחזקים ומתגברים ביותר, די pain קומט צוריק נאכדעם, הופ! נאך שטערקער. ועל כן, אחר כך כששב מהביטול, אזי היסורים הם גדולים יותר מקודם, זיינע יסורים נאך שטערקער ווי פארדעם, כי הם מתגברים כנגדו ווייל ס' fight קעגן אים, מחמת שרוצה לברוח בהם ווייל דו ווילסט אנטלויפן, כנל. אך אחר כך, בקלים היסורים, אבער נאכדעם, don't worry, די יסורים גייען ווערן גרינגער, און מתנחמים עליהם, און מען ווערט געטרייסט פון דעם, וויאזוי? על ידי התחדשות התורה, דאס איז גוט פאר שבועות יעצט, די חידושי התורה, התחדשות התורה, ווען איינער מאכט א חידוש אין תורה פילט ער אזוי גוט, אז אפילו גרעסטע pain קען אוועקגיין פון דעם. האסט אמאל געזען דאס אויף די מצבה שטייט לומד תורה מתוך יסורים? וויאזוי קען זיין? ער איז דאך אין יסורים, וויאזוי קען ער לערנען? איינמאל ער האט יסורים און ער לערנט תורה, על ידי התחדשות התורה שזוכין על ידי יסורים, יסורים מאכט אז א מענטש זאל קענען זוכה זיין צו התחדשות התורה. מענטש איז אין pain, the only way he can go out איז הייבן צו לערנען און באקומען חידושי תורה, און דאס ס'איז א by-product. יסורים מאכט חידושי תורה, כי על ידי יסורים בא לבחינת ביטול, דורך יסורים קומט מען צו ביטול כנל, ואחר כך אף פי ששב מהביטול, אף פי שמרשיע משנשתא בביטול, כאטשיג פון די וועגן די יסורים בלייבט אן impression אזוי ווי אין די ביטול, כי על זה, דורך דעם נעשית התחדשות התורה, ווערט א חידוש התורה, ועל ידי כי על ידי הביטול שנתבטל על התכלית, והשיג, און די מעשה געווען שכל היסורים הם טובות גדולות מאוד, די מאמענט די realize אלע יסורים זענען אך unbelievable, ס'איז עכט יסורים, ס'איז עכט טובות גדולות מאוד, וואס געשעהן דעמאלטס? What activates in you? Imagine ווען דו ביסט אין pain, דו ביסט געפערליך אין pain, און ס'קומט אריין א נייע חידוש וואס זאגט דיך, אזוי ווי מיט די מעשה אין די רעגן מיט די טראפן, יא? פלוצלינג realize טו אז די אלע טראפן איז זענען נישט געווען קיין pain, ס'איז אלעס גוטס. וואס געשעהנט? What activates? Joy. שמחה. נעמט זיך שפרינגען אין די רעגן, פארוואס? על ידי זה נתמלא שמחה, ווערט אנגעפולט מיט שמחה, והשמחה היא כלי על חידושין דאורייתא. כדי א חידוש פון תורה זאל האבן א כלי, זאל קענען האבן א vessel וואו ס'זאל זיך האלטן, דארפסטו האבן שמחה. כמו שאמרו רבותינו זל, בשעה שאמרו ישראל נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, אמרו כאחד. נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, אמרו כאחד. אלוהי כולם בברית יחד, אוי, נעשה ונשמע, אמרו כאחד. נעשה ונשמע בגך. אוי נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, נעשה ונשמע בגך. So, ווייטער, מ'גייט, ובאו כולם בברית, בברית יחד. מ'קומט אן מיט א bond פון oneness. געב מיך נאך א tissue א רגע. בברית יחד. און זיי האבן געשריגן נעשה ונשמע אמרו כאחד. ס'איז נישט געווען איינער האט געזאגט וואס האלט די שיטה און וואס זאגסטו, אונז נעמען נישט אן אזוי. ס'איז געווען אלעס צוזאמען נעשה ונשמע. די אחדות האט געברענגט דאס, יא? יא, געב מיך די key, לאמיך הערן. ובאו כולם בברית יחד, נעשה ונשמע אמרו כאחד, נעשה ונשמע אמרו כאחד, נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, נעשה ונשמע אמרו כאחד. וואס איז געשען דעמאלטס? ס'איז נישט סתם געווען א ניגון וואס מ'האט געזינגען און געטאנצן. די מלאכים און שרפים אלע זענען געווען, ס'איז א long story what's happening, ווייל די תורה איז שוין געווען דעמאלטס אין די הימל פאר טויזענטער, פאר וויפיל יאר? פאר 600, פאר 900, וויפיל יאר? אפאר טויזענט יאר. מ'גייט עס באלד אויסרעכענען. וויפיל יאר עס איז שוין געווען דארטן, און די מלאכים האבן געבעטן תנה הודך לשמים, און דא זיי האבן געפילט אז מ'גייט עס איבערגעבן פאר די מענטשן, גייט זיין די וועלט גייט זיין תוהו ובוהו יעצט. so מיטן הערן זיי ווי די מענטשן זאגן, אידן זאגן, זיי האבן נישט געקענט חלומ'ן אז אידן גייען זיין באחדות, ווען איך זאג נעשה ונשמע, זיי האבן עס געזען, האבן זיי realized, wow, אבער אזוי, וואס שטייט אין די גמרא דארטן, ירדו שישים ריבוא מלאכים, 600,000 מלאכים זענען אראפגעקומען ונתנו, זיי האבן געגעבן שני כתרים, צוויי קרוינען, בראש כל אחד, אין די קאפ פון יעדן איינעם. און דאס איז געווען כל זמן די אידן האבן נישט געזינדיגט. אבער כשחטאו וכו' האבן עס אוועקגענומען, ועתיד הקדוש ברוך הוא להחזירן לנו, און דער אייבערשטער וועט עס צוריק געבן, שנאמר וואס עס שטייט, ושמחת עולם על ראשם, אן אייביגע שמחה, וואס מיינט צו זאגן, ווען זיי האבן עס צוריק באקומען, נמצא שהשמחה היא בחינת נעשה ונשמע. זאגט זיך אז די קרוינע גייט צוריק קומען, וואס איז די קרוינע? נעשה ונשמע. so קומט אויס אז שמחה מיינט נעשה ונשמע, ס'איז בחינת נעשה ונשמע, שבחינת קבלת התורה, ועל ידי זה התחדשות התורה, די התחדשות התורה שזוכים על ידי הרשימו של א ביטול, דורך די impression פון ביטול, וואס מאכט אז זאל האבן חידוש התורה, על ידי זה מקררין היסורים אחר כך, you cool off די יסורים, יסורים קומט, but you cool it off, you numb it in a way, אזוי ווי drugs, יא, מען נעמט drugs צו קענען מאכן די headache ווייניגער, נעמסט א drug, א Tylenol, א, ס'איז אלעס drugs, יא, ס'מאכט נישט אוועקגיין די דאס, ס'מאכט נאר אז די יסורים זאל אפקילן, די מח זאגט, so די גרעסערע מעדעצין איז די תורה, די גרויסע תורה תבלין, יא? כי על ידי זה מכבים צמאון הנפש, ס'לעשט אויס די דארשט פונעם נפש, כי הרגשת היסורים, וואס איז די feeling פון pain? ס'איז א בחינת פון צמאון הנפש, דארשט פון די נפש. כי צמאון, וויאזוי ווערט מען דארשטעריג? מען עסט זאלציגע זאכן ווערט מען דארשטעריג. כי צמאון היא על ידי מליחות, און מליחות היא בחינת יסורים, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, נאמר ברית במלח ונאמר ברית ביסורים. זעט מען אז מלח און יסורים זענען די זעלבע זאך. כי הנפש היא בת השכל. די נפש איז א טאכטער כאילו פון די שכל, ווייל כי עיקר גידול הנפש היא על ידי השכל. וויאזוי ווערט די נפש וואקסט דורך די שכל, מסתם שכל פאר דעם, שמגדלה, וואס ס'מאכט איר גרעסער, דאס הייסט ס'פארברייטערט איר די נשמה, און מתקנה, ס'מאכט איר תיקונים, כמו שכתוב, גם בלא דעת נפש לא טוב, אויב ס'נישט דא קיין שכל איז איז נישט גוט, ווייל ער קען נישט וואקסן מיט דעם. וכששכל בשלימות, ווען די שכל איז בשלימות, אזי היא עושה פירות, דעמאלטס מאכט ער פירות און ס'וואקסט די בעל שדה, ס'וואקסט זיין נשמה אין א גוטן healthy אופן. אבל כשנפגם השכל, ווען די שכל ווערט נפגם אזי בחינת ארץ פרייה למליחה, והמליחות היא בחינת היסורים, שמרגישין על ידי שאין השכל בשלימות, ווען די שכל איז נישט בשלימות פירט עס די pain, היא בחינת צמאון הנפש, ועל ידי התחדשות התורה כנ"ל, על ידי זה מקררין היסורים מכבים הצמאון, דורך די התחדשות התורה מאכט עס קאלט די יסורים, ס'לעשט אויס די דורשט, בבחינת הוי כל צמא לכו למים, וזה בחינת אשרי הגבר אשר תאסרני קה ומתורתך תלמדני, כי על ידי היסורים זוכה להתחדשות התורה כנ"ל, וזה סימן שפועל על ידי היסורים מקבלן כראוי. ער האט פועל געווען דורך די יסורים און איז מקבל געווען ווי ס'דארף צו זיין, כשזוכה אחר כך לחידושין דאורייתא, שזה סימן שזוכה לבחינת ביטול אל התכלית על ידי היסורים, ועל ידי זה זוכה לחידושין דאורייתא על ידי השימור כנ"ל. יעצט גייט ער מאכן א שנעלע סיכום פון די גאנצע תורה דא, און אריינטייטשן די פסוק. 4448. איז וואס? די תורה איז געווען ביז פון ווען די ארשעווער האט באשאפן די תורה ביז צו געבן. 4000? 4000, איך ס'געווען 2000 יאר פאר שבת. אה. ווי ווערט דיך דאס? מיינע רעבעס. זייער גוט. So לאמיר אריינקוקן דא, און דעם מוז מען גיין שנעל דורכגיין דא. און איינער פארשטייט נישט עפעס זאל ער איבערקוקן די נעכטיגע תורה נאכאמאל, וועט ער פארשטיין אלעס. והבעל הסעודה הנ"ל, דער בעל הסעודה, כשעיניו מאירות, וואס זיינע אויגן קענען זען, בבחינת שדה צופים, אזי יוכל להסתכל בכל אחד ואחד קען אריינקוקן יעדן איינעם, און מקרוב אל התכלית, טאמער איז ער נאנט צו די תכלית, און כשרואה באחד, שרחוק מהתכלית, ער זעט אין איינעם איז אחד, אז ער איז ווייט פונעם תכלית, אזי אין תפילתו עדיין בשלימות כראוי כנ"ל. און זיין תפילה איז, און זיין תפילה איז נישט בשלימות מיינט צו זאגן פון די אנהייב ביזן סוף, כי אין יכול לעשות אחד מכל התפילה כשאומר סוף התיבה, און ווען ער האלט ביים סוף פון די ווארט שוכח תחילת התיבה, פארגעסט ער די אנהייב פון די ווארט, ווייל ער האט נישט געמאכט אחד פון די גאנצע פון די גאנצע תפילה, ואין יכול לכלול תפילתו בבחינת אחד כנ"ל, והבעל השדה הנ"ל מסתכל בו ומביא אל התכלית, די בעל השדה קוקט אריין און ברענגט אים צו תכלית שהיא כולו אחד כנ"ל, ואזי יכול לעשות אחד מכל התפילה, דעמאלטס קען ער מאכן איינס פון די גאנצע תפילה, ואף כשאומר בסוף התפילה, כאטשיג ער האלט ביים ויום יהיה שם אחד שם אחד סוף פון תפילה, עדיין הוא אומר בתחילת התיבה עד שתחילת התפילה, כנ"ל אזוי האט מען גערעדט נעכטן, וזה בחינת מנצבח צופים אמרי, וואס הייסט מנצבח? מנצבח די תפילה, די חכמים האבן געזאגט מנצבח איז מנצבח אין מעשה שם שהצופים, די וואס האבן געזען, תיקנו האבן זיי מתקן געווען, האי בתחילת תיבה והאי בסוף תיבה, וועלכע אות קומט פון אנהייב תיבה, א מ', און די ענדע איז אן ענדע מ', נון, ענדע אנהייב נון, ענדע נון, צדיק, ענדע צדיק, מ', מנצבח, ענדע פ' און ענדע כ'. So זעסטו די מנצבח, די אותיות מ' נון צדיק פ' כ', זיי האבן א ענדע. צופים זה בחינת הבעל צדק שאינו בבחינת זיי צופים כנ"ל. אזי יוכל לתקן, אלא להסתכל, ער קען מתקן זיין אריינקוקן על אותם שהם סמוכים על התכלית, כשעומדים בסוף התפילה עדיין הם בתחילת התיבה כנ"ל, ווייל אותם שהם רחוקים מהתכלית די זענען ווייט פון די תכלית זיי קענען נישט זען דאס, בבחינת סוף תיבה, זענען סוף, כי כשהם סוף תיבה הם בסוף התיבה ממש, זיי זענען נישט פון אנהייב, זיי האבן נישט געקענט מאכן אחד פונעם פונעם סוף, פון אנהייב ביזן סוף. והצופים מתקנים אותם, די צופים זענען מתקן מביאים אותם על התכלית כנ"ל, וזה בחינת שכחום וחזרו ויסדום, מען האט פארגעסן, און ער קומט און ער ברענגט עס צוריק, און ברענגט עס צוריק, אזוי ווי שטייט אין מגילה דארט. היינו, שמחמת שהם רחוקים מהתכלית, וויבאלד זיי זענען ווייט פונעם תכלית, שכחו תחילת התיבה האבן זיי פארגעסן די אנהייב פונעם פונעם ווארט, זיי האבן נישט געקענט מאכן אחד פון די גאנצע זאך. כי אינם כוללים תפילתם בבחינת אחד כנ"ל, וחזרו ויסדום ותקנו אותם שיהיה כולו אחד כנ"ל. יעצט גייט ער עס אריין טייטשן פסוק זה פירוש. ויאמר בועז אל רות, בועז איז נישט קיין מענטש, רות איז נישט קיין מענטש, אין די אין די פשט. בועז איז א קאנצעפט. בועז איז א קאנצעפט פון תורה. היא השכל, כמו שכתוב החכמה תעוז לחכם. אוי, בועז איז די חכמה. רות היא בחינת הנפש, פארוואס? שממנה יוצא הדיבור של התפילה והשירות והשבחות, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, למה נקרא שמה רות, די גמרא זאגט אין ברכות, שממנה יצא דוד, ווייל פון דעם איז ארויסגעקומען דוד, שריבה לקדוש ברוך הוא בשירה ותשבחות. נו שטייט הלא שומעת בתי, ווער איז בתי? כי הנפש היא בת השכל האט מען געזאגט, כנ"ל, וזהו, הלא שומעת, וואס איז שומע? היינו השמע לאזנך מה שאתה מוציא בפיך, אז דיין אויערן, דיין listening האט א כח אז ס'קען ארויסקומען פון דיין מויל ווערטער און דו קענסט עס הערן, הן הטה אזנך ושמע בקשת הדיבור לתחנוניו, הער צו ווי דיין דיבור האט די גאנצע romantic cry out, ווי גייסטו, וואס טוסטו, לאז מיך נישט איבער, די גאנצע conversation הער צו, שמבקש ומתחנן לבל תפרד ממני כנ"ל, לאז מיך נישט איבער, וזה אל תלכי ללכוד בשדה אחר כנ"ל, כי כל האותות והדיבורים הן לקיטים יקרים, זענען beautiful collections פון flowers, שמלקטים בשדות העליונים כנ"ל, וואס אין די העכערע פעלדן זענען נעמען זיי צאם, והדיבור מבקש מהנפש, די דיבור פרעגט דעם נפש, לבל תלך מאתו ללכת אחרים, גיי נישט אוועק פון דיר, נאר ווען דו גייסט יא, אך זה אי אפשר כי צריך לילך ולא יוסר, ער מוז דאך גיין ווייטער, ער מוז דאך זאגן די נעקסטע אותיות, ברוך אתה השם. ווער ס'האט א פראבלעם צו פארשטיין וואס איך זאג יעצט זאל איבערלערנען נאך די נעכטיגע און נאכדעם עס איבערהערן. וגם לא תעבירי מזה, היינו שאפילו כשתלך לתיבה אחרת, ווען אפילו ווען גייסטו צו די נעקסטע ווארט צו אתה, אל תעבור מתיבה ראשונה, גיי נישט אוועק פונעם ערשטע ווייל די ערשטע איז נאך צוזאמען מיט דעם, מאכסט פון דעם איינס אחד. וזה נעשה על ידי שזוכה על התכלית, דאס קענסטו טון דורכדעם דו קומסט זען די bigger picture, דאס איז די תכלית. וזה הנך בשדה אשר קצורין, בחינה של הסתכלות על תכלית כי הקציר התחיל תחת החריש והזריעה. ווען מען שניידט, ווען דו שניידסט דאס איז די result פון די חרישה וזריעה, וויבאלד עס געאקערט וויבאלד עס געזייט, so קומט אויס איין לאנגע picture, פון אקערן און זייען איז די שניידן. הלא צויתי את הנערים. כ'האב געבעטן די נערים, נערים זענען די שלוחים, די גבאים, לבלתי נגעך, זיי זאלן זיך נישט אנרירן, וואס מיינט די שלוחים? זה בחינת סתימת העיניים, צו מ'נעכטן גערעדט די אויגן איז נישט וואס זעהט, די אויגן זענען א שליח צו די מח, שצריך לסגרם, מען דארף אים צומאכן, און לחבר הרעות לכוון אל התכלית, און צו connect ן זיין vision צו ווי ער וויל עכט זען. און ווי איז עכט וויל זען? די תכלית, די bigger picture. כי בלא זה אי אפשר להסתכל על התכלית. וזה, הלא צויתי את הנערים, לשון צוותא והתחברות, צויתי איז מיין connection. ער מאכט צו, און א connection שצריך לחבר זה לחבר הרעות, דארף connect ן און direct ן זיין אויגן. והעיניים נקראים נערים, די אויגן ווערן אנגערופן נערים כי הם משרתי השכל, זיי באדינען נאר דעם שכל, כי הראות היא שליח ומשרת לשכל כנל, וזה לבלתי נגח, נגח מיינט צו זאגן די נגעי הנפש, בחינת נגעי הנפש, כי כשהראות נתפזר ורואה כל מה שלפניו ווען די אויגן איז אפען און ער קען זען אלעס אין front פון אים, ווען עס ווען עס היינו שאינו סותם וסוגר, ער מאכט נישט צו זיין אויגן און ער פארשפארט נישט צו זיין אויגן מחזי די עלמא פון זען די וועלטליכע זאכן, כנל, זה בחינת נגעי הנפש, וצריך לצוות ולכבס נערים, דהיינו ער איז, לבלי להסתכל מן הצד על הבל עולם זה, don't get distracted by what's in front of you. וואס דו זעסט אין front פון דיך, לאז עס נישט זיין קיין distraction, קוק גלייך קיין ירושלים, זע גלייך די מנורה אין אלטשטאט, גיי גלייך אהין, וויאזוי מאכסטו די אויגן? לבלתי נגע את הנפש, או זיך להסתכל על התכלית כנל, ואזי על ידי הסתכלות על התכלית נתבטלין כל האיסורים כנל, אך אחר כך כששבים מהביטול, ווען מ'קומט צוריק פון די ביטול, מתגברין האיסורים ביותר, ווערט די איסורים נאך שטערקער כנל, שזה בחינת צמאון הנפש, כנל, וזה וצמית, דו ווערסט דארשטריג, והלכת אל הכלים, דעמאלט דארפסטו גיין צו די כלים, וואס זענען די כלים מ'וועט שוין זען, ושתית מה שישאב מהנערים. כי לכבות הצמאון היא על ידי התחדשות התורה, אויסצולעשן דער דארשט דארף מען דורך, וויאזוי? חידוש התורה שמקבלין המוחין, שהם הכלים של השכל, זיי זענען די vessels פון די שכל, על ידי הרשימו, דורך די impression שנשאר מהביטול, כנל, וואס איז איבערגעבליבן פון די surrender פון פריער, ומשם שותה הנפש לכבות צמאונה, פון דארט טרינקט די נפש אויסצולאזן, אויסצולעשן איר דארשט. וזהו, ושתית מה שישאבון הנערים, כי הנערים שהיא עיני השכל, די אויגן פון שכל, הם שואבים, זיי שעפן, התחדשות התורה מהרשימו, פון די impression שנשאר בהסתכלות על התכלית כנל, וזה נתבטלין האיסורין אחר כך מכבים צמאון הנפש כנל, וזה בחינת הגן עדן, בחינת משה ואהרן, גן היא בבחינת הנפש, בחינת והיתה נפשם כגן רבה, וזה איז הנפש כגן, עדן בבחינת התכלית כי עדן עין לא ראתה, בחינת ביטול כנל. וזה בחינת עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, לעתיד לבוא וכל אחד מראה מראה באצבעו זה השם. זאגט ער אזוי, דער אייבערשטער וועט מאכן א מחול לצדיקים, א מחול איז א טאנץ, טאנצן איז א שמחה, מחול איז אויך מיין טאטע טייטש עתיד הקדוש ברוך הוא, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, ווען משיח וועט קומען וועלן אלע צדיקים זיך מוחל זיין איינער דעם אנדערן, מ'וועט זיך מוחל זיין ווייל ס'איז געווען אזויפיל מחלוקת, און מ'וועט דעמאלטס זען די גאנצע תכלית וועט מען זיך מוחל זיין, מ'וועט זאגן אוי דו ביסט אויך געווען גערעכט, דו ביסט אויך געווען גערעכט, סתם אזוי סתם אזוי אראפגעברענגט אזוי, מ'וועט זיך מוחל זיין איינער דעם אנדערן. לעשות מחול לצדיקים לעתיד לבוא וכל אחד מראה באצבעו, מחול איז די בחינת השמחה, אז א טאנץ, שהיא כלי לקבלת התורה כנל, וכל זה על ידי הביטול דורך surrender, שעל ידי זריחה של הרשימו מן הביטול, משם באה התורה על ידי הכלים, כמו שמבואר שם, וזה בחינת מראה באצבעו, מראה זה בחינת המראה, די vision, והזריחה של הרשימו, פון די impression, שמשם באה התורה, וזה בחינת מראה באצבעו, בחינת התורה שהיא בחינת אצבע אלוקים. כ'האב עס שנעל געכיפערט, אבער ווער ס'וועט אריינקוקן נאכאמאל און איבערלערנען די נעכטיגע תורה וועט אלעס פארשטיין, בעזרת השם יתברך, און ליקוטי מוהרן איז א מורא'דיגע זאך, וויפיל מאל דו לערנסט עס זעסטו אייביג נאך און נאך חידושים. וויפיל צייט האלט מען עס יעצט? 43. מ'וועט אנהייבן די הקדמות? לאמיר אנהייבן די הקדמות. איך מיין איך קען שוין ארויף connect ן אויפן. so די הקדמות דארף מען פארשטיין אביסל ווער האט געמאכט די הקדמות? ווייסט ווער? ר' מאיר שץ. יעצט א guess, ווען האט ר' מאיר שץ געלעבט אין וועלכע תקופה? אויב דו ווייסט ענטפער נאכנישט, קודם טראכט צו דו ווייסט. imagine, וועלכע תקופה האט ר' מאיר שץ געלעבט? וואס? ווען די גלח האט געלעבט. שין צדיק שליח ציבור. איך ווייס, איך ווייס, דאס דארפסט מיר נישט זאגן. איך מיין איך וויל וויסן צו דו ווייסט. ווען? בערך, גיב א guess וועלכע וועלכע תקופה, אין וועלכע אין וועלכע צדיק'ס אין וועלכע צדיק'ס תקופה. אידן זענען שוין געווען דעמאלטס אין דייטשלאנד. יא. אבער אידן זענען אין Europe שוין געווען. אידן זענען שוין געווען אין דייטשלאנד, זייער גוט. וועלכע צדיק, וועלכע די עלטסטע מפורש וואס דו לערנסט, וואס איז נאך געלערנט אין דייטשלאנד? רשי. רשי ברענגט אראפ ר' מאיר שץ אפאר מאל אין שס, אין רשי. That's how back it goes. Yep. האסט געמיינט ס'איז בעל שם טוב'ס צייטן? איך ווייס, אסאך מענטשן האבן געמיינט וועגן דעם האב איך געפרעגט מ'זאל עס לאזן טראכטן. מער. יא. Isn't that amazing? וואס? גלחים איז שוין געווען אסאך יארן צוריק, יא. שוין 2000 יאר איז עס לייב פון די גלחים. אבער isn't this amazing? So, דער, און ס'שטייט פון גרויסע צדיקים, די גר"א האט געזאגט אז ווען מ'האט געגעבן די תורה איז געווען מיט ניגונים, דאס הייסט מ'האט געזינגען די עשרת הדברות. וועגן דעם איז דא וואס זאגן שיר השירים אויף שבועות אויכעט. דא האב איך א פירוש, איך האב עס נעכטן אויפגעפיקט אין א ספרים store. ס'הייסט קינדער, קינדער איז פירוש הקדמות און ביאור רווח להתבונן. א איד הייסט יצחק זאב שווארץ, עס ארויסגעגעבן. ס'דא נאך אפאר דא, אבער וואס? די אנדערע איז שש אנכי, דאס האט ארויסגעגעבן א איד שמואל שמעלקא גאלדשטיין, רבי שמעיה מארגנשטערן געבט א הסכמה, דער מיהאלדער סטריפצע ראש ישיבה, רב לעוו טשערנאוויץ, בקיצור נאך ר' מאיר צוויבל. So ער ברענגט אראפ די מעשה פון פון די פון ר' מאיר אויכעט, די מעשה פון בעל אקדמות. די מעשה פון די בעל אקדמות האב איך געהערט אז פון געוויסע sources אז ס'איז א ס'איז א fictional story, ס'איז א שיינע משל, אבער למעשה ס'איז officially ברענגט ווערט עס אראפגעברענגט אין א ספר וואס הייסט מעשה ניסים, וואס די ספר איז געשריבן געווארן אין די sixteen hundreds. So, I don't know. ס'איז גענוג א גוטע מעשה אז ס'ברענגט שוין, ווערט שוין געברענגט פון דעמאלטס, און די מעשה איז מורא'דיג. איינער האט מיך אמאל געזאגט. אין די הקדמות רעדט מען נישט קיין ווארט וועגן די מעשה. ניין, officially לויט די מעשה גייט עס אז פארן, אז ערב שבת ווען ער איז ארויס, פארן אריבערגיין צום סמבטיון, האט גערוהט רוח הקודש אויף ר' מאיר, און האט מחבר געווען א פיוט לכבוד השם יתברך, דאס איז די הקדמות. Now happens to be, ר' מאיר האט מתקן געווען אסאך פיוטים וואס אונז זאגן מיר ביי די יוצרות פון ר' מאיר שאץ. ער איז געווען א שליח ציבור, און און די רש"י ברענגט אים אראפ אין געוויסע פלעצער. פיוטים וואס ברענגען אראפ פון אים. So ער אליינס, פון אים אליינס זעט מען נישט קיין שום פלאץ א באווייז אז די מעשה איז געווען אזוי. און ס'איז אפילו דא א פלאץ ווי אין ארץ ישראל איז דא א פלאץ ווי ווי ער ליגט. אויב דער רש"י האט אים געקענט ווי קומט ער קיין ארץ ישראל? דאס איז נישט קיין קשיא. נישט קיין קשיא. מ'איז אנגעקומען ארץ ישראל. וויאזוי איז דער רמב"ם אנגעקומען ארץ ישראל? פון מצרים, נו, פון ורמייזא קען מען אויך אנקומען. מיט א טעקסי? נישט געווען קיין קאר, אבער א טעקסי מסתמא יא. וואס? אה יא, דורך די קאוויד entrance, דורך מצרים. Anyways, so די מעשה איז א שיינע מעשה פאר זיך אליינס, און איינער האט מיך אמאל געזאגט ער וויל מאכן די ערשטע אידישע fictional movie, ווייסט אזא, אזוי ווי ס'איז היינט דא, וויאזוי הייסט עס נאר, די Interns, וויל ער מאכן אזא, די גאנצע story פון דעם, אבער היינט קען מען שוין מאכן מיט AI די אלע, ווי מ'זאגט, קען מען מאכן אזא, די מעשה, green, נישט green screen, ס'איז מער, מ'קען מאכן די אלע, exactly, מ'האט שוין געמאכט אויף יציאת מצרים, דאס קען מען שוין מאכן יעצט, מ'קען מאכן אז די זאלן זענען ארויפגעגאנגען אויבן, די ציינער האבן זיך אריינגעגאנגען, די אלע מעשות. So לויט די מעשה איז געשען די מעשה ד' אלפים תתס"ב. און ס'ווערט געברענגט אין די ספר מעשה ניסים. רש"י איז אוועק, געב א פרעג פון די מוסדות. איך בין געווען יעצט ביי רש"י'ס יארצייט אין טרויז, אין טרואה, דארטן האט ער געוואוינט. דארטן האט ער געוואוינט. ניין, די וואנט איז אין ווערמייזא. But דאס איז אין פראנקרייך, טרויז אין פראנקרייך. איך בין געווען דארטן, ס'איז דא א שול וואס הייסט רש"י שול, ס'איז דא רש"י, ס'איז דא א שול דארטן, אבער תתס"ה איז רש"י אוועק? און די מעשה איז געווען תתס"ב. אין די צייטן פון רש"י. אינטערעסאנט רש"י שרייבט נישט וועגן דעם אויך נישט. וואס? אה, so 920 יאר צוריק איז רש"י אוועק? ניין, 920. 21 גייט זיין יעצט, די קומענדיגע יאר. דאס מאכט נישט קיין sense, אויב רש"י ברענגט די מהרש"ץ, אז ער געהאט קוים 3 יאר אז ער האט געקענט קאלען דעם מהרש"ץ, נעמט זיך שוין אלע זיינע, ס'איז שוין אויף איינמאל אלע זיינע ספרים, ס'איז גענוג צייט, ניין, דאס איז נישט קיין שום סתירה, ער האט existed, ר' מאיר האט existed, ר' מאיר איז נישט קיין מער א מענטש, די story איז א question צו וואס איז געווען. ר' מאיר איז אריבערגעפארן סמבטיון? און צוריק געקומען איז א צווייטע מענטש? צוריק געקומען איז ר' דן. געדענקסט נישט? ר' דן האט זיך אנגעכאפט אין גארטל און געגאנגען אדער אוי אוי ונורא. פון ווי האט ער געקענט די ניגון ווייס איך נישט. אבער איך אלס יונגל ווען איך האב געזינגען אדער אוי ונורא אדער אוי אוי ונורא האב איך אייביג געטראכט פון די קאלטע נאכט וואס איז געגאנגען דעמאלטס צו סמבטיון און ס'איז געפלויגן. איך האב געהאט א כ'האב א חבר א איד א ידיד א א ר' אהרן לענקרי מיכאל בלייך זיי זענען אמאל געפארן צו צו זוכן אין סמבטיון. נישט די איינציגסטע, ס'איז דא אסאך מענטשן. זיי זענען אנגעקומען אין טשיינע אין א פלאץ אין א טייך וואס הייסט סאמדזשי. סאמדזשי און און דארטן זאגן זיי אין טשיינע און ס'איז א גרויסן בארג און זיי פארציילן די היסטאריקערס אז ס'איז אמאל געווען דארטן א טייך וואס for some reason האט מען עס פארקירעוועט און זיי האבן עס rerouted ווייל ס'איז געווען זייער dangerous. זיי ווייסן נישט וועגן קיין שטיינער געפלויגאכטס אבער זיי זאגן דארטן אז ס'איז דא דארטן א געגנט וואס ווערט אנגערופן משה און זיי זאגן אז די בני משה וואוינען דארטן און און זיי האבן געוואלט אריבערגיין דארטן און ס'איז געווען guards און די guards און ס'איז געווען א military זאך זיי האבן געבעטן זיי ווילן אריינגיין זעהן דארטן מ'האט זיי נישט אריינגעלאזט זיי האבן גע offer ט קודם אפאר הונדערט דאלער טויזנט דאלער זיי האבן גע offer ט 10,000 דאלער זיי זאלן לאזן אריינגיין דארטן זיי האבן נישט געוואלט אריינלאזן so די מער זיי האבן נישט געוואלט אריינלאזן אלץ מער איז געווארן suspicious but ס'איז א military site אין טשיינע קענסטו פאר א מיליאן דאלער אויך נישט אריינגיין מסתמא. א Chinese זאגט ניין איז ניין איז ניין. וואס איז די history פון בני משה? די בני משה? ווי זענען זיי? וואס עפעס בני משה? וואס עפעס די פונקט די מענטשן? וואס איז די history פון בני משה? ס'איז א question דאס, ווייל משה האט געהאט צוויי קינדער גרשום און אליעזר, און Mrs. און ציפורה האט גענומען די קינדער מיט זיך, און ווי זענען זיי געגאנגען ווייטער? ס'איז א question, ס'איז א שאלה, זיי זענען צוריק געגאנגען. יא, ס'איז דא און דארטן, און נאכדעם דא די עשרת השבטים. ס'איז דא books וואס פארציילן זייער אסאך אינטערעסאנטע stories about that, און קענסט עס קוקן, so איך ווייס נישט, כ'האב קיינמאל נישט עכט אריינגעטון דערין, but איך ווייס אז זיי זענען געגאנגען אמאל צו סאמדזשי און צו משה, און ס'איז געווען אפאר אינטערעסאנטע מינע זאכן. כ'ווייס נישט. ווער? די צוויי אידן? וואס זיי האבן געלערנט די מעשה פון סמבטיון, זיי האבן געוואלט זען צו ס'איז דא עפעס וואס מ'פארציילט דארטן. איך האב יא געמאכט אביסל research האב איך געטראפן דארטן אז ס'איז דא עפעס א שבט דארטן אין יענע געגנט וואס כ'מיין זענען היינט מוסלימס צו וואס, און זיי קוקן אויס אינטערעסאנט, זיי האבן אזא, זיי גייען בערד, כאטשיג אין טשיינע גייען זיי נישט קיין בערד, און זיי גייען מיט א הוט מיט א רעקל, רעכטס אויף לינקס, איך ווייס נישט. ס'דא א statue פון איינעם דארטן, אזא דאטשיק, ס'קוקט אויס מער ווי יוראפעישע אידן, so I don't know, ס'איז נישט דא קיין קיין אפיציעלע קיין שום ראיות עכט אז דאס איז דאס און יענץ, און וויפיל ווי האלט מען שוין יעצט אין די צייטן? אוה so וואס זאל מען טון? זאל מען אנהייבן אנהייבן און מיט ענדיגן מארגן? וואס? אנהייבן זיכער. אז מ'גייט שפילן וואס? אה! so לאמיך קודם זאגן עפעס אינטערעסאנטע זאך, ווייל ער ברענגט דא אראפ, דאס איז זייער שיין ווי ער ברענגט אראפ דא די גאנצע די הקדמות. so זאגט ער דא אז ווען משה איז ארויסגעגאנגען פון מצרים האט ער שוין געוואוסט מ'גייט מקבל זיין די תורה, אזוי ווי דער אייבערשטער האט אים געזאגט, זה לך האות כי אנכי שלחתיך בהוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלקים על ההר הזה, דאס איז נאך פאר ער האט ארויסגעגאנגען פון מצרים האט ער שוין געוואוסט מ'גייט געבן די תורה. ויאמר משה בנערינו ובזקנינו נלך בבנינו ובנותינו ובצאנינו ובבקרינו נלך כי חג ה' לנו, וועלכע חג רעדט ער פון? דער רבינו בחיי זאגט חג מיינט א שבועות, אונז דארף מען דעם שבועות. יעצט נאכדעם שטייט דא אז מען האט זיך געדארפט רייניגן, יא? דורך בענקען, מען האט זיך געבענקט. שבעה שבועות תספר לך, און מען האט זיך אויסגערייניגט, און מען האט געווארט אויף דעם די happiest טאג אין די history, ווען מען ווען מען האט מקבל געווען די תורה. ווייל ס'איז געווען אזא מין experience דעמאלטס, פנים בפנים דיבר השם עמכם בהר מתוך האש, און מען האט אונז געמאכט אלס princes, ממלכת כהנים וגוי קדוש. און דא שרייבט ער דא אז ס'איז געווען 974 דורות וואס די תורה די תורה געזעצן בחיקו של מלך מלכי המלכים, און האט זיך משתעשע געווען, אויב די פסוק זאגט והיה אצלו אמון ואש השיעים יום יום, משחקך את לפניו בכל עת. און די מלכים האבן געטענה'ט מה אנוש כי אז תזכרני בן אדם כי תפקדני, תנא הוד כל השמים. זיי האבן געפרעגט וואס זוכט אפילו א מענטש מיט די תורה? לכאורה פארשטעלט זיך די question, וואס ווילן מלכים? לא תחמוד, לא תגנוב, לא תרצח, זיי האבן נאך נישט די זאכן. נאר די תורה ווערט expressed אין אונזערע, אויף אונזער level, אז אונז, די תורה איז א פלאץ ווי מען קומט אן צו. וואס? יא, און און כדי אנצוקומען דורך אונזערע מוח'ליכע זאכן, האבן מיר באקומען די 613 מצוות. און די הימל און ערד האבן מורא געהאט אז זיי גייען צוריק ווערן תוהו ובוהו. די גאנצע יצירה געציטערט, אזוי שטייט כה אמר השם, אם לא בריתי יום ולילה חוקות השמים וארץ לא שמתי. און ווען אידן האבן כאיש אחד ולך אויסגערופן נעשה ונשמע, האט זיך בארואיגט, די בריאה האט זיך בארואיגט, און די בורא האט זיך געפרייט, די תורה האט זיך געפרייט, און מ'האט געזונגען עליונים סוסי ותחתונים עזי, וואס איז עליונים סוסי ותחתונים עזי, די בריאה אונטן און די אויבן. לאמיך הערן די key. תחתונים עזי, וקבלת תורה מסיני, עליונים סוסי ותחתונים עזי, וקבלת תורה מסיני, אהי תויה גלם יוי נזלם תויה גלם, וקבלת תורה מסיני, אהי תויה גלם יוי נזלם תויה וקבלת תורה מסיני. So, תויה קלו מיוי נזלו. איך האב פארציילט די מעשה, אין ניקלשבורג האט מען געבויט די חופה דארטן, האט דער רבי געזאגט חופה, חופה, איז זענען אלע געהאלפן געווארן. קען מען דא אויך זאגן, דער עולם, מען לערנט וועגן חופה, זאל מען געהאלפן ווערן, אלע זאלן חתונה ווערן. און אינטערעסאנטע זאך, דא שטייט אהבת כליל לסוח, אז די אהבה וואס איז געווען דעמאלטס איז געווען אזוי ווי א כלה אונטער א חופה, און דאס איז געווען מעמד הר סיני מקבל צו זיין די תורה. און אין מזמור ק נ אין תהלים רעכנט מען אויס 10 מאל הללוקי. שרייבט דער הייליגער רוקח אין זיין פירוש התפילה, אז די 10 הללוקי איז אקעגן די 10 דיברות וואס שטייט אין משנה תורה, ווייל ווען דער אייבערשטער האט געזאגט די עשרת הדיברות האט ער עס כביכול געזינגען, שהקדוש ברוך הוא ניגן י' דיברות נגינה שראוי לו. יעדעס איז געווען א ניגון. יעצט קען מען נישט משיג זיין וואס דאס איז. ס'איז דא א דיין אין מדרש אז אידן האבן בשעת מתן תורה געזאגט שיר השירים. עס שטייט אין מסכת זבחים אז די גוי'אישע קעניגן האבן געזינגען שירה בשעת קבלת התורה. עס שטייט דארט אין רבי אלעזר המודעי אומר, כשניתנה התורה לישראל הכל ההולך מסוף העולם ועד סופו, וכל מלכי עכו"ם אחזתן רעדו בחליהם ואמרו שירה. עס האט זיך געכאפט א שרעק און זיי האבן געזאגט שירה בהיכלו כולו אומר כבוד. און משה רבינו האט געברענגט פון בארג סיני די ניגונים, און דאס איז די reason פארוואס מען זינגט ביי חופה. מען זינגט מי בנשיח שוש אחורים אהבת גאלה וזאת דודים. עטס קענט זיך די ניגון צו מען זינגט שוין היינט נאר די רבונו של עולם? היינט שוין נייע ניגונים. יא, אבער זעסט דאך אז ס'איז געקומען פון ניגונים. יעצט גייען מיר יעצט לערנען אביסל וועגן די אקדמות. די אקדמות איז געווען איינגעפירט, וואס איז די אקדמות? אקדמות איז, איך בין מקדים יעצט, פאר איך גיי יעצט זאגן די גאנצע תורה, I wanna, די הכנה פאר די מצוה, יא? די הכנה פאר די מצוה, איך גיי פארציילן דאס. אה. איז פון וועלכע? פון ניקלשבורג? יא, קלארקסבורג אלפערט. אה, ס'שטייט ס'ווערט געברענגט. לעבאוויטש. קלארקסברון האלפערט און גרעוועט אלע שטייען אונטער די חופה. ס'איז א בילד פון עס? שיק עס מיר אריין, כ'וועל עס ארויף לייגן אויף די מוסדות. כ'האף זאל נישט זיין ברוגז. ס'וועט שוין נישט שאטן פאר קיין שלוחים. פאר יאר שביעית האבן זיי געבויט די חופה. און די רבי האט געזאגט חופה חופה, און אלע האבן יעצט שוין. יעצט פארקויפט מען זכות חופה, ווער ס'וויל קען נאך אריינכאפן, ס'איז א סגולה. וואס? מ'זאל ארויפלייגן די number? Okay, ס'איז אריינשיקן די number, מ'זאל ארויפלייגן. כאפטס אריין ווייל ס'איז שוין באלד שביעות. יעצט גייען מיר אריינגיין דא. So די מנהג ווערט נאך דערמאנט אין ספר מהריל, די זעלבע פון ואני. די מהריל שרייבט אזוי, אז בשביעות אומרים הדיברה אקדמות, נאכדעם וואס מען ענדיגט די פסוק ראשון פון קריאת התורה. אבער צווישן די ברכה און די קריאה זאל מען נישט זאגן, ווייל ס'קען זיין וואס א הפסק. דער וויש שרייבט אז דאס איז א שבח הבחירת ישראל ונתן לנו התורה. So לכאורה זעט מען אז די מנהג איז געווען עס צו זאגן נאך די ערשטע פסוק פון קריאת התורה. ס'איז דא אינטערעסאנטע טעם פארוואס, אין זכרון יהודה שרייבט ער אזוי, ווייל ר' מאיר, כאטשיג ר' מאיר שאצער, וואס שרייבט ער פאר אראמיש? די גאנצע אקדמות איז געשריבן געווארן אראמיש. ער וואלט געדארפט, ער האט געוואוינט אין אשכנז, אין אשכנז האט מען נישט געהאט קיין אראמיש. נאר אין די צייט פון די גמרא פלעגט זיין א מתורגמן, א מתורגמן, מען האט אנגעהויבן צו ליינען די תורה, פלעגט דער מתורגמן איבערטייטשן אויף אונקלוס. די תימנ'ער טוען עס נאך אלץ יעצט, יא. איז, so ווי יעצט ווען דער מתורגמן האט געוואלט איבערטייטשן די תורה, האט ער געבעטן רשות קודם. דער בעל קורא האט אנגעהויבן צו ליינען, און יעצט דער מתרגם האט געדארפט איבערטייטשן, האט ער געוואלט איבערטייטשן, האט ער געזאגט נאך פאר איך גיי איבערטייטשן, ווארט א רגע, אזוי ווי ווען איינער קומט אריין, גייט ער האלטן א דרשה, זיצן דארטן חשוב'ע אידן אויבן אן, הייבט אן וויאזוי, ער הייבט נישט אן צו רעדן וועגן די topic וואס ער געוואלט רעדן, ער הייבט אן קודם, ברשות רבנים גאונים שליט"א, ברשות, און הייבט אן צו בעטן דאס, ברשות רשות און יענץ, דאס איז פאר human beings, אבער ווען מען גייט יעצט רעדן וועגן די שבח פונעם אייבערשטן, ווער ביסטו, ווער בין איך צו קענען אפילו אזאנס זאגן, הייבט מען אן אקדמות מילין ושרוי שיסה, ברשות הייבט מען אן, נאך פאר איך הייב אן צו רעדן, גיי איך בעטן רשות. און נאך א סיבה ברענגט ער דא פארוואס ס'איז אויף אראמיש, זאגט ער ווייל ר' נחמן, ר' נחמן שרייבט אין שיחות הר"ן אז דורך דעם וואס רבי שמעון בר יוחאי האט מגלה געווען די סודות התורה אין אראמיש, האט ער מיט דעם געהייליגט די שפראך. אז נישט נאר די סודות פון זוהר, תיקוני זוהר, נאר אפילו אנדערע זאכן וואס זענען געשריבן לשון תרגום, האט עס א כח אויפצווועקן צום אייבערשטן. נאכדעם ברענגט ער נאך פון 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 ער ברענגט נאך א אינטערעסאנטע זאך דא, אז די אקדמות איז אזוי professional אויסגעשריבן, ס'האט 90 שורות, און יעדע שורה באשטייט פון 10 syllables. וואס א syllable איז? 10 תנועות. אזוי ווי די 10 הברות. אק דו, אק דו, מיס, מי, לין, ושו, רו, יס, שי, סו. אב, לו, שו, קיל, נו, הר, מאן, ער, שי, סו. ס'איז אלעס געבויט אויף 10 syllables. די קמץ רעכנט מען נישט. וואס איז א א. און נאכדעם, ס'איז דא אזויפיל secrets אין דעם. קודם די אנהייב איז עס לויט די אלף בית, ס'איז געדאבלט, אלף אלף בית בית, יא. נאכדעם איז דא די ערשטע 44 שורות, ווייל ס'איז דא כ"ב אותיות, so די ערשטע איז 44 שורות. נאכדעם דא 46 שורות וואס דארטן איז זיך חותם זיין נאמען מאיר בר יצחק יגדל בתורה ובמעשים טובים אמן וחזק ואמץ. און ס'שטייט אין משנה עקביא בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים, דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מה אתה עושה וחשבון. קוק נישט נאר אויף די סעקונדע יעצט. א מענטש גייט אמאל דורך א זאך, קוק אויף די big picture. דו דארפסט קענען זען די big picture. דארפסט קענען back ן ארויס, דעם שטייט דארטן ביי די תורה, ויעמדו מרחוק. זיי האבן געזען די גאנצע story. די אנהייב, די מיטן, די סוף. וועגן דעם די אקדמות הייבט אן צו רעדן קודם, מען גייט יעצט באזינגען די אידישע אמונה. מען גייט מקבל זיין די תורה, די חשוב'סטע זאך אין די וועלט. קען מען נישט plain טראכטן אז יעצט איז דא אזא מין story, נאר מען דארף זיך לויט די כשרונות פון זיין חכמה, ווער זענען מיר? פון וואו קומען מיר? וואס איז אונזער חשיבות? וואס איז אונזער גדלות? וואו גייען מיר? וואס איז דא? וואס איז די future? וואס איז די אנהייב? What's the beginning? What's the end of the story? So אין די אקדמות פארציילט ער פון די בריאה ביז נאך די גאולה. אלעס ווערט פארציילט דארטן, און אין שיחות הר"ן ווערט געברענגט אמאל א שמועס וואס רבי נחמן האט שוין געהאלטן ביי די מילכיגע סעודה, שבת צופרי נאך שחרית, און ס'האט זיך געשטעלט א צווייטער מנין בית מדרש און זיי האבן געזינגען דעמאלטס די אקדמות. האט ער זייער משבח געווען די שיר און געזאגט אז ווען די אידן, אז אידן וויבאלד זענען שוין אזוי צוגעוואוינט צו דעם, צו אזויפיל גוטס, און ממילא זיי פילן שוין נישט די שבח פון אקדמות וואס מ'זאגט אין שבועות. ס'איז עפעס אזא מורא'דיגע זאך, מ'איז שוין צוגעוואוינט, ס'איז שוין אזוי, ס'איז געווארן cheese cake. אונז כאפן נישט, וויבאלד מ'איז אריינגעטונקען שוין אזוי, און מ'שפירט שוין נישט אזוי שטארק די לויב פונעם אקדמות וואס מ'זאגט שבועות. און ער האט געזאגט, ווער עס ווייסט די מעלה פון די שיר פון אקדמות מיטן ניגון וואס די וועלט איז געוואוינט צו זינגען, ס'איז גאר א דבר נפלא וחידוש גדול מאוד. און אקדמות איז אזוי ווי א שיר של חשק. ס'איז אזוי ווי א מענטש וואס איז זייער, האט זייער ליב א צווייטן, שרייבט א poem און א און א desire, שרייבט ער עס און זינגט עס מיט א ניגון, ס'איז אזוי ווי א love song פון בין צווישן אונז און כלל ישראל און דעם אייבערשטן. און ער האט זיך אויסגעדרוקט מיט מיט דעם לשון וואס אידן פארמאגן אקדמות מיט דעם ניגון. דאס so די אקדמות איז צוטיילט אויף ניין חלקים. די ערשטע חלק איז, די בעל אקדמות נעמט רשות צו זאגן די פיוט פאר מען גייט ליינען אין די תורה. די צווייטע חלק איז די גרויסקייט פון דעם אייבערשטן פון וועם מען נעמט רשות. די דריטע חלק איז בריאת עולם, די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. די פערטע חלק איז די די choir פון די הימל, די שירת המלאכים. די פיפטע חלק איז די גרויסקייט פון אידן העכער די מלאכים. די זעקסטע חלק איז די פראגעס וואס די אומות העולם פרעגן די אידן. און די זעקסטע, די זיבעטע חלק איז די אידן ווארפן אפ זייערע פארשלאגן, און חלק ח' איז א ברכה פאר די אידן וואס זענען זוכה צו הערן דעם געזאנג. מ'דארף קענען הערן דעם געזאנג. און חלק ט' איז א לויב פארן בוחר בישראל ונותן התורה. so לאמיר אנהייבן ביז י' און מיר גייען מיט דעם. מ'גרייט? געב מיך די key. קענסט גיין נאך א key ארויף אפשר? אדער ס'איז שווער? דאס איז העכערע זאכן דאס. ס'איז נישט קיין transpose אויף דעם, הא? ווייסט דו ווילסט נוצן די ניגון פאר קידוש יום טוב. בורא פרי הגפן. אה, זייער גוט. זכר ליציאת מצרים. דארט איז אויך אשר בחר בנו מכל העם, אשר בחרתנו ורוממתנו מכל הלשון. ס'איז די זעלבע ניגון, ס'קען זיין דאס איז די ניגון טאקע וואס מ'האט אויסגעוועלט ביי אונז. okay, יעצט האבן מיר עס? לאמיך הערן. אה. אקדמות מילין איידער איך הייב אן צו רעדן, ושראה ישישו, און איך באגער צו שפרעכן, אבל שקילנו, ערשט נעם איך רשות. נעם איך נעמען הארמאן רשות און הסכמה נאר רשות. פון וועם נעמט ער רשות? בבוא ווייט רייעס לאז. מיט פעלדער צוויי אדער דריי, די אפתח ונקשיסו. איך וועל אנהייבן מיט א ציטערניש. בוודאי דברי ותורי, מיטן רשות פון דעם באשעפער וואס האט באשאפן די וועלט און ער טראגט די וועלט, עדי לקשישותו, דאס הייסט ביזן עלטער, ביזן אייביגקייט, ביזן ווייטקייט, בוודאי דברי ותורי איז ער פירט עס, בוודאי, אינטערעסאנט אין אראביש זאגט מען בב, בב איז א טיר. און ער זאגט בבאי, זאגט ער, בבאי, טייטשט ער אויכעט, ער טייטשט דא אז אריינפיר, א טויער, אריינפיר, מען טרעפט עס אין טור אויף א בבא. עפנט אויף ווען איך שיס צו. בעבלעך. עפן די טיר, ניין, עפן די טויער. בוואו טריי סלאס, די עפטער ווען איך שיס צו. בוואו דבוריי וטוריי, איז באשאפן און ער פירט. דבוריי קען אויך טייטשן פירן. א מנהיג איז מנהיג איז דבורה, און דבוריי איז מיין באשאפן, וטוריי און פירט, עד איך שיס צו. אין יעדע ווארט ליגט זייער אסאך זאכן. מען קען עס אריין קוקן דא, ער האט א גאנצע רווח לזבונן. טוריי איז פירן, טוריי איז ער טראגט איר. דבוריי, דבוריי איז באשאפן, אדער ער פירט עס. דבוריי וטוריי, עדיין לקששיסה. טור, יא. אלעס קען מען זען. טוריי טראגן, טראגט עס אויף אייביג. גיי מאך צו די אנדערע key, ווייל איך וויל אביסל דאס. יעצט גייען מיר אריין צו גבירין עלמין. גבירין עלמין איז אזוי ווי אתה גיבור לעולם השם, אתה גיבור לעולם השם, פאר אייביג, די גביר איז פאר אייביג, צו גבירין עלמין לאי, ס'איז א אייביגע שטארקייט איז אים, ולא סיפק ברשיתו, ס'איז נישט מעגליך אים צו באשיידן, און ער גייט יעצט אריינגיין אין די expression, גביל אילי דקיאי, ווען ס'וואלט געווען פארמעט אלע הימלען, ס'דא אסאך הימלען, יא? קנאי כל חרשותא אדער ס'זאל געווען אלע ביימער, imagine וויפיל ביימער איז דא אויף די וועלט? וויפיל? אלע ביימער וואלטן געווען פעדערן, imagine אז מ'זאגט א יעדע פעדער זאל שרייבן א poem, א יעדע פעדער, דיו אלע ימי אדער טינט וואלט געווען, אלע ימים וואלט געווען טינט, אלע lakes, אלעס וואלט געווען טינט. וכל מה כן, נישט נאר דאס, וכל מה כן נשיסו, אלע gatherings פון וואסערן, אלע lakes, איז lakes, אלע gatherings פון וואסער. דיירא ארא ספריי, imagine אלע, איך קום שוין צו, איך ווייס דו שטייסט שוין מיטן די שופר אין האנט, איך גיי שוין צו, ווייל ניין ניין דארפסט נישט אוועקנעמען, איך זאג עס קודם די טייטש, נאכדעם גיימיר צו זאגן געהעריג. דיירא ארא ספריי, ווען עס וואלט געווען אלע מענטשן פון די ערד, דיירא ארא, וואס וואוינען אויפן ערד, ספריי וואלטן געווען שרייבערס. ורשמא רשוותא, זיי וואלטן געשריבן code. רשימות, רשוותא איז דא אפאר טייטשן דא. צייכענעס, codes, אדער רשמות, נאך א פשט זאגט ער, שטייט אין די גמרא שטייט, אמר רבי חמא בר גוריא אמר רב, אם יהיה כל הימים דיו, קען מען דא א טישוס א רגע? ואגמים קולמסים ושמים יריעות וכל בני אדם לבלרין, אין מספיקין לכתוב חללות של רשות. הדר, יעצט גייט ער אויסרופן די דריטע זאך איז, די בריאת העולם, הדר מרא שמיא, וואלט מען נישט געקענט באשרייבן די שיינקייט פונעם האר פונעם הימל, ושליט, און דער וואס געוועלטיגט ביבשתו דא אויף די טריקעניש, הוקם עלמא יחידאה, ער האט אויפגעשטעלט די וועלט אליינס, טייטש, די מלאכים זענען באשאפן געווארן שפעטער. יא, אזוי שטייט אין די גמרא, די מדרש זאגט אימתי נבראו מלאכים, רבי יוחנן אמר בבית, רבי חנינא אמר בהאי. אבער הכל מודים שלא נברא ביום הראשון כלום, כדי מ'זאל נישט זאגן מיכאל איז געשטאנען פון איין זייט און גבריאל פון די אנדערע זייט, איינער איז געשטאנען פון דרום זייט איינער פון צפון זייט, און די אייבערשטער אינדערמיטן, ער האט געדארפט help, ניין ניין ניין, הוקם עלמא יחידאה, ער האט עס אליינס באשאפן, וכבשי וכבשיתא, און עס פארהוילן מיט א פארהוילעניש. דאס איז וואס שטייט, די גמרא רופט אן די מעשה מרכבה די כבשונו של עולם. דאס רש"י סתרו של הקדוש ברוך הוא, דאס איז באהאלטענישן. דאס איז די גרעסטע secrets אין גמרא חגיגה ברענגט די secrets דארטן פון פון מעשה מרכבה. און דארטן גייט ער discover ט ער אויך אלע מלאכים. נאכדעם גייט ער בלא לאי, אן קיין שום פלאגעניש, שחלה לאי, האט ער באפעסטיגט מיט איר די גרונד, ובלא תששותא, און אן א שוואכקייט, ער איז נישט געווארן אפגעשוואכט פון דעם. ובאתא קלילא איז א גרינגסטע אות, וועלכע איז די גרינגסטע אות וואס מ'דארף נישט קיין ליפן, מ'דארף נישט קיין צונג, מ'דארף נישט קיין ציינער? היי. מיט די אות היי, די לייזט ביי מששיסה, ס'האט נישט קיין שום אנטאפונג. מ'נוצט עס נישט אויף קיין שום, קיין שום part פון די מויל נוצט מען נישט צו זאגן היי. היי. זמן כל עבידתי' בהך יום שיתא. האט ער אנגערייט די גאנצע ארבעט אין די זעקס טעג פון די וואך. אבער ווען ס'קומט די זיבעטע טאג שבת, דעמאלטס זהור יקרא עלי, האט די לויטערקייט פון זיין כבוד איז ארויפגעגאנגען עלי כורסי, מ'האט שוין נעכטן גערעדט אין אראביש זאגט מען כורסי איז א בענקל, די שעות אויפן פייערדיגן בענקל, כורסי, יא? אויכעט, כורסי איז א בענקל, כורסי איז די שעות אויפן פייערדיגן שטול, איז אויכעט די גמרא רעדט וועגן דעם. נאר עס שטייט בהאי, אלה תולדות שמים בארץ בהאי ברם, בהאי ברם. יא, מיט די היי האט ער באשאפן. נאכדעם גייט ער אריין אין די. וישב על כסא כבודו. עס רייט. און יעצט גייט ער אויסרעכענען די איבריגע חלקים דא, די שירת המלאכים, רעכנט ער אויס לויט דעם וואס עס שטייט דארטן אין ישעיה הנביא, סיי יחזקאל און ישעיה האבן discover ט, האט מען געזען די מעשה מרכבה. שטייט אז וואס האט ישעיה געזען? מען ליינט טאקע צופרי אין שבועות ליינט מען די מראות יחזקאל, און דארטן שטייט described וואס גייט פאר, די טויזענטער מלאכים, די מיליאנען מלאכים וואס קומען אראפ, און וואס שטארבן גלייך, ווייל זיי זאגן נאך פאר די צייט, נאר וואס ווארטן אויף די צייט. so איז דא חייל אל אלף אלפים ריבוא לשמשיתא, א מיליטער פון טויזענטער טויזענטער מלאכים און צען טויזענטער שטייען גרייט אים צו באדינען. חדתין, נייע מלאכים, נבוט, שפראצן אויף לצפון יעדן אינדערפרי, חדשים לבקרים, יא. סגיא תרשיתו, ס'איז גרויס די ווארהייט. טפי יקידן שרפים כליל גבי שיתו, נאך מער זענען חשוב די ברענענדיגע מלאכים וואס זענען באצירט מיט זעקס פליגלען. טעים עד יסייב, ביז זיי ווארטן ווילאנג ס'ווערט רשות געגעבן געווארן להון פאר זיי צו זאגן שירה. שסיקן ביי די שטאט, זיי שווייגן די שווייגעניש, און האבן יקבלן דיין מיט דיין, זיי נעמען רשות, אזוי ווי שטייט, וואס האט מען פארגעסן? וואס? אה, דארט שטייט די די מעשה מרכבה, יא? ס'שטייט דארטן, בקרו זה על זה, ואמר, ער נעמט רשות. די גאנצע קדושה איז געבויט געווארן אויף דעם, by the way, מ'זאגט נקדישך לנצח כנעם שיח סוד ספר קודש, איז די סוד וואס? זאגט מען המשלשים לך קדושה, מיר זאגן דריי מאל קדוש, קדש על ארו גבירתי, קדש על ארו ממאיו, קדש, יא, קדש מים ארוימו אלוה ביי שכינתי, קדש על ארו עובד גבירתי, קדש על ארו ממאיו. און עס שטייט ואשמע את קול כנפיים כנפיים המרומם, okay, לאמיר קודם אריינגיין דא אין די ניגון צום מארגן מסביר זיין די גאנצע זאך באריכות, יא? לאמיר אריינגיין אין דעם, ביסט גרייט? געב מיר דעם key, די ערשטע לכתחילה'דיגע. יעצט קען מען מיטזאגן אלע, יעדער איינס צוזאמען, ביסט גרייט? וואו! די העכערע זאכן. Okay. ווילסט try ען מיט דעם אפשר? ווייל דא אפילו די אטעמסט מער גייט עס נישט ארויפגיין, דא גייט עס ארויפגיין אויפן high pitch. Okay גיי אריין. דאס איז די giggles. דאס איז העכערע זאכן. ס'גוט, ס'גוט צו לאכן. ביי ביי די ספרדים ווען מ'מאכט הבדלה, זאכן בורא פרי הגפן, מ'שיסט אויס א געלעכטער, מ'לאכט זיך אויס, ס'גוט אנצוהייבן אזוי. הייבט אן מיט א געלעכטער. וואס? הבדלה, וואס האב איך געזאגט ביי קידוש? הבדלה, הבדלה, יא. מוצאי שבת. אקדמות מילין ושרובו ישישו אבלו שקילנו הרמון רשיסו פבובי טרייס לה די אפתח בנקשיסו בבורי דבורי ותוברי עדי לקשישיסו געווירן על מלאי לוסיפייק פרישיסו געווילי לירקיי קנאי כל חרשוסו דיו אילי ימי וכל מי כנשיסו די ריי ארו ספרה רשמי רשבוסו גם היה אין קירופר הדר מורי שמיו ושלט ביבשתו וקיים עלמו יחידו איי וחבשי וחבשיסו הבלו לאיש אכללי הבלו תשושיסו הבאוסו קלילו ללייז בו משושיסו זמין כל אבידתי בהחיוי מי שיתו זהיר יקורי עלי עלי כרסי דאישוסו חייל אלף אלפן וריבוי לשם שיסו חדתן נבוית לצפרן סגיו תרושיסו תפא יקירן שרופן כליל גפי שיתו תאיים עד יסייב להויים שסיכם בידישתו יקבלן דיין דיין שובי דלא בששתו יקר מלאי כל ארו לסלוי סי קדישתו Wow, אונז זאל מיר אריינגיין אין דעם, אונז זאל מיר מערטשעם מארגן מאריך זיין מער אין די אריכות פון די נעקסטע part פון די אקדמות, אבער אונז זאל מיר אריינגיין אין דעם שביעות, אזוי ווי איינער זאגט מיך, ער האט נאך קיינמאל נישט געזאגט אהבה רבה אזוי ווי ער זאגט עס יעצט, און he can't wait for זינגען דעם אהבה רבה יעצט, ס'איז א גאנץ אנדערע אהבה רבה. דער וואס פארשטייט נישט וואס מ'רעדט יעצט זאל אריינקוקן אין די אהבה רבה שמועס פון אנהייב פון די וואך, און מ'זעט שוין א גאנצע אנדערע זאך ווי אזוי מ'זאגט א ברכה, מ'זאגט א תפילה, יעדע אות איז אזוי ווי א בלום, ווען די זען די בלומען ביים דאווענען שבת, יום טוב, וועסט קוקן די בלומען, האסט זיך דערמאנען אז יעדע אות איז מיליאן מאל שענער נאך און העכער אזוי ווי די בלומען, און אזוי ווי מ'האט געמאכט בלומען, imagine מ'מאכט עכטע בלומען פאר די חופה. ווערט מען געהאלפן מיט א חופה, imagine תפילה וואס איז בלימען שבבלימען, קען מען געהאלפן ווערן מיט אלעם, מיט חופה, מיט מעשים טובים, מיט קינדער, מיט אלע גוטע זאכן, און זאל מען זיין אלע אלע געבענטשט. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו. אמן!